Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Faamalo le onosai i le tatou Maota. E talitonu ua maua se malosi faaopoopo e ala i le taumafataga sa alo atu i ai e faamaea ai le tatou galuega i lenei afiafi. E na o se faamanatu a le Fofoga Fetalai, o lea ua maua manino finagalo o le tatou Maota, o lea ua tuuina atu le faaaloalo mo avanoa o saunoaga faataupou. Ona i ai lea o le tuualalo a le Nofoa, ua manaia foi lea tulaga, o le a ave le faamuamua i saunoaga faataupou e oo lava i sui usufono o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi, o le a le afaina lea. O le a taatia pea le avanoa mulimuli mo le saunoaga a la outou Taitaifono, ae ua tuuina atu le avanoa mo a outou saunoaga faataupou ona o lo o tapuai mai nai o outou itumalo. E faataatiaese a tatou Taualumaga mo le malologa ua maea saunoa le sui usufono mo Palauli 2. Ia, o le avanoa lenei mo se isi saunoaga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ua maua atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Faleata 1. Ia, tulai maia lau Afioga i le Tupufia e saunoa e tusa o le tatou Tala o le Tupe. Manuia le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Palemene, sa ou le manatu ou te vave tulai atu, ne i meaane ua ou seutafilia le naa, leaga e faigata a nofoia sua ma auoloolo, ia pe ee foi le paia o Samoa i Lepea ma Vaitogutu, e tatau ona ou seu tapuai, pe ou te seu i Falevaai, ae se i seu i Falemua le paia o Samoa. Ae ne i meaane ua mau eseese Tutuila ma Ape, aemaise le finagalo o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona le maua lea o se avanoa o lenei usugafono. Ia, ua ou tulai atu ai ma le faaaloalo tele i lenei avanoa ua tuuina mai e lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua ou manatu i le taeao ua sola, ua uma ona e taia le tu tafaitoa ma e fana le ū i le lagi, aua le faafofoga a le Atua Silisili Ese, ina ia to manu aua le fonotaga a le paia o le Palemene o Samoa. Ma o lea ua tatou molimauina i lenei tauafiafi, e le o tuulafoaiina i tatou e le Atua. Ma e ui lava o Lepea ma Vaitagutu, a ua avea ma maota tauave aua le Maota Fono i Tiafau. O le malae o le faautugatagi a Samoa, o le malae na totofi ai Malo, ma o le siliaga o Samoa pe a fonoa le Palemene. Ia tapuai maia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aua le paia o le Toafa o Alii ma le Toalua o Tulafale, tainane le Fale Manono, ia po o oe foi o le Feagaiga a Samoa. Tulou laia le faafogafoga tapuai mai o Le Ao Mamalu o le Malo, le Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano ma lana Masiofo, aemaise foi le afifio o Sui o le Fono a Sui Tofia, le afio o le Afioga i le Palemia, e ui lava i le apulu o tofaga ma le falaefu ma le faauagagau, tulouna le faatafagasegase, a o la e maimoa faafogafoga mai Niu Sila. Afio foi lua Afioga i Sui Palemia, paia ma le mamalu o Minisita o le Kapeneta, ia ae tainane Minisita Lagolago. E foi e ui ina le nofoia foi le nofoa o le Afioga ia Fiame o le Sao na Faapito ia Salevalasi, aemaise le sui usufono mamalu o le Palemene. Vaeatu foi le afio o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, ia ma lenei Vaega Faaupufai. Ou te faatulou foi i le Afioga i le Faamasino Sili, le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga, aua ou te talitonu o Afioga i Faamasino i alii ma tamaitai, o e na filifilia e le Atua. O i latou lava o poututoa ma le moli e tu i le mauga, e avea ma moli e susulu aua le Tafatolu Fefaatauagai o le Malo o Samoa. Ma latou lototetele ma faamalosi i le Tulafono ma le faatinoina o le finagalo o le Atua. E talitonu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a le galo Afia i sona vao, le manuia o Samoa na afua mai i le valoaga a le Perofeta Tamaitai ia Nafanua, ua e susu mai Malietoa, ua tautuaupega lou susu mai. Ua uma atu ao ma iu o Malo, ae sau ina faatali se ao o lou Malo. O le ala lea ou te faatalofa atu ai ma faafeiloai atu i Taitai o le nofo a Ekalesia Kerisiano uma i Samoa ma atunuu i fafo, maimoa faafogafoga mai i le Fonousu a Samoa, leaga o le Fonousu ta te tu lava ae ta te lilia, o le tu i le to ae maniti tino i pisaga. Leaga e leai se isi e utuvai tofo i le ee o le paia ma le mamalu o Samoa ua potopoto sa filitagaga i ai itumalo e taitaia le Malo o Samoa. Tatou te talitonu foi i le tatou faamua ave i auauna totofi a le Atua, o i latou o perofeta ua latou tauasuina le ipuvai o le ola, ina ia tele ni agaga e faaolaina. E tumau lou talitonuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se poto po o se vave e mafai ona ia suia le ma Faavae ua uma ona faataoto e o tatou tuaa ma matua, Samoa o le aomamala. E leai se isi na te utuvai tofo i ai, tainane o ataata fasia pe a tatou sopoia lo tatou vatapuia ma le tatou va tuaoi. Tulouna aua le paia o Aiga ma Tama, Tama ma Aiga, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Tafaifa. Le paia ia Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tainane lo tatou va nonofo ai i le motu i Sasae ia Tutuila ma Manua, aua le paia ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afio o Faatui, le Laau na Amotasi, Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula Tauaitu ma le Faleula Tautagata. O le atoaga lea o paia ma mamalu o Samoa, ae tainane le Faigamalo le Afioga i le Kovana ma le Lutena Kovana, le Fofoga Fetalai ma le Faigamalo a Tutuila ma Manua. O paia ia mai lava i le taisamasama o le Tuimanua seia paia le lualoto o alii na tauilo ai manu o Malo. E avea foi lenei avanoa ou te faafeiloai atu ai i lau Susuga i le Failautusi ma le aufaigaluega a le Ofisa o le Fono, aemaise foi le afifio o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega eseese a le Malo o tupu ma tamalii ma ponaoo ma le aufai taulaulu e tua atu i ai le finagalo o le Malo. E taualuga lau faatalofa O le a ou faafeiloai atu i lou itumalo pele Faleata 1, ia aua le afio o Mataia o le Tama a le Fale, afio Usoalii ma le Matua ia Patauave, ia ae tainane Une ma le Aogomalie, Manuleleua ma le Faleagafulu, susu foi le nofo a tama ma matua ia Toala ma Tuifea ma le Malae. Ae ou te faatalofa foi i le faafogafoga mai o si ou nuu pele o Lepea, aua le afio o Faumuina le Tupufia, afio Usoalii ma Tama a Paa, alaalatai lo la toalua le Nofoasa ia Ai ma Vaitagutu, ae tainane Tauaitu ma le saofaiga Matua. Ou te faafeiloai foi i susuga i faafeagaiga, afioga i Patele ma Taposa ma auauna totofi a le Atua ma Samoa ua potopoto, aua o tua o Lepea ma Vaitagutu e poto ai Samoa i le itumalo lenei, e pei ona silafia le toatele naua Samoa ua potopoto ai. Ae ua i ai le manatu, e le faagaloina foi i le loto ma le mafaufau ia si ou tama pele foi o tapuai mai, 88 tausaga ia Soanai, ia aemaise o ma aiga ma Luisa. O e sa laina ma timuia ma sautia i le ao ma le po, fesoasoani mo lenei faamoemoe. Aemaise o uso ma tuafafine, o uo ma aumeamamae. Faafetai ua tau lau o le faamoemoe. E le o se tatou malosi, a o le finagalo o le Atua. E i ai le manatu, o le a tapuai maia lo tatou itumalo, ae se i fai se sao i le faalelegafulu a Samoa, aua so tatou sao ia Manuvao. Ae faamoemoe ia toatai ma toauta le agaga o le Atua i se vaivai o le tagata. Ae ou te le i agai atu e lafo se maa i le paegamaa a Samoa, aua lana Tala o le Tupe faanatinati pe afai e sao lau faa-Samoa i le emergency budget ua i luma o le Fono a le Palemene. O le taua ia i lau faalogo o le uluai saunoaga a le Afioga i le Palemia ina ua feiloai ma Minisita o le Kapeneta, i le uluai taimi ina ua matamata ma ou vaavaai. Fai mai lana saunoaga, o tatou o auauna a le Atua, o tatou o mulumuluvae a le atunuu, o tatou o tavini a le atunuu. Na ou nofo lea ma faapasene lana saunoaga, e 95%, e toeitiiti lava 100%. O lou naunau ina ia 100% le saunoaga a le Palemia, na ou manatu ai pe a tusa ai ma lona finagalo, o tatou o auauna a le atunuu, o mulumuluvae o le atunuu, o tavini a le atunuu, ma e tatau ona tatou faamaoni ma matatau i le Atua. O le atoaga lena o le finagalo o le Palemia pe a tusa ma lona finagalo e mapo ai ma maopoopo le Malo o Samoa. Aua e tusa lava pe tatou te faalogologo i le taua o le feau taumolimoli mai e ta ai le tatou vaa ma agai ai le tatou folauga, ae mafai lava ona tatou faagaloina ia fuaitau taua a le Afioga i le Palemia pe afai e fai mea tatou te loto i ai ae tuu le finagalo o le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Sa ou maua i tou faalauiloa le faanaunautaiga o le Malo ina ia atinae le tulaga maualuga o le tulaga i mea tau faatoaga, le tamaoaiga o Samoa. O le manaia ia i lau faalogologo, a tele lafumoā, lafupuaa ma lafupovi ma lelei faatoaga, e i ai le taimi e le manaomia ai le toe tau o o nisi i galuega faavaitaimi. Ae tatou taumafai e atinae tatou eleele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae a silasila i le Ia, o lo o i ai le faauilavea i lau Afioga i le sui usufono mamalu o lo o saunoa. E tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Tupe. E leai se agaga e faalavelave i le folasaga matagofie i le Afioga i le Tupufia aemaise foi le Afioga i le sui usufono. Pau lava o lou tulai atu, ona o lea sa folasia ma taua o lea e tatou te talanoaina le emergency budget. Ia, mo le silafia e le tatou Maota, o le emergency budget po o le paketi faanatinati e le oo mai i le tatou Palemene. O le tatou paketi o lo o faatalanoaina, o paketi masani lava, 12 masina a le tatou faigamalo. Ia, pei o vaega ia e fia faamalamalama atu ai. Ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe. Ia o le tulaga foi lena e fia fesoasoani atu i le sui usufono, ona o lea e i luma nei i le faamaumauga a le Fofoga Fetalai, ia o le SOE lea e i ai, e faaupuina mo faalavelave tutupu faafuasei mamafatu, lea o lo o faagaoioi ai le Malo i le taimi lenei, faagata mai le aso 29. A o le paketi lava ia o lo o outou saunoa i ai, ia o le paketi e faagata mai le aso 30 o Iuni 2026. Faaauau mai le saunoaga a lau Afioga. Ia faafetai i le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia. O lea sa ou tau agai atu o le tau fesili atu i le… Ia afai e le o sao le mea lea ou te tau fesili atu ai i le $510,000 lea sa faamoemoe i tulaga foi ia o le mea o faalauiloa foi ia o mea tau faatoaga, ia ou te le iloa pe sao lau fesili pe sese. Aua afai o le tulaga lea o lo o… ae pe aisea ua faataoto ese ai le $510,000 lea pei e manaia foi lele e faatosina ai le aufaifaatoaga i le faaauauina o le vaega lena. Ae afai e le o tulaga na o lea e taua e fesili atu ai, ia e mafai foi ona faasolomuli mai lau fesili pe afai e le o talafeagai. A o lea sa ou tau fesili atu i le vaega lea o le paketi, pei o lea ua aveese ai le $510,000 lea sa faamoemoe foi lele mo le tulaga lena. Ia, ae ua agai atu i le fia faafesili atu i le soifua maloloina i lona Tala o le Tupe o lea ou te vaavaai atu i le itulau e 75, e pei o la e faatulaga mai poloketi o le Koviti-19, ae pei o lea ua aveese ai le $120,500. Ou te vaelupeina le saunoaga a le sui usufono o lo o saunoa, e talu ai o tatou Tulafono Tumau e le faatagaina ona iloiloina vaega taitasi o le tatou Tala o le Tupe. O lo o i ai lava vaega e tuu atu ai le avanoa tailua i sui usufono e saunoa i vaega ia. A o le tulaga lava ia o saunoaga, ia e faalautele lava i saunoaga lautele o le tatou Tala o le Tupe. Ma le agaga faaaloalo i le sui usufono mamalu o lo o saunoa. Faafetai. O le a usitaia foi lou finagalo. O le a ou see atu i le tulaga lea o manaoga o si o matou itumalo. O le sa ou asiasi i matou itumalo i mea o auala laupapa. Ou te iloa foi a silasila i ai aua e i ai nisi e masani ona malaga atu ma o i faauuga lea i le Kolisi Faafaifeau i Moamoa, ua matua manaomia lava se galuega e fia faaleleia i le Minisita o nafa ma le tulaga lea o mea o galuega tetele, leaga sa pau ai le isi taavale i ina, manua ai foi tagata. A o lau vaai i ai i le auala laupapa lea, ua le o toe malosi tele mo le tulaga lea o le saogalemu, a o lea e uia lava i le tele o aso e nai Patele ma Taposa, e faapea foi e o nonofo ai aotauina ai i le Kolisi Faafaifeau i Moamoa. Ia ae na ona faataoto atu e silasila ane i ai le faigamalo. See atu i le auala lea e i Moamoa Uta, ou te le iloa pe sa faapefea ona fai lena auala, aua o lau vaai i ai e pei ua tanu le alavai i le mea e tafe ai le vai. O lona uiga o la e lelei lava i le taimi lenei, ae a oo ina tafe le vai, mautinoa loa lea ua tafia ese ona afaina ai lea, ia ma le mafai ai ona malaga mai latou lea i Moamoa Uta. Aemaise lava la le popolega lea e i ai, pe afai e manaomia se gasegase ae te i ua tafe faafuasei le vai ae le mafai ona sao mai se taavale, ia pe mafai ona silasila ane i ai i lena tulaga. Ona ou see mai i le taua o le poloketi lea miliona lea e taua, ona o lea sa faataoto mai i le taimi lea talu ai i le faigamalo, o lea ua uma ona pasia le tupe e mafai ona faaleleia ai le mataaga lea i Papa Seea. Ona na pau lea o le mataaga lea e i totonu o Faleata. Ia na ona faamanatu atu i ina o lena e i ina le faimea, o la ua uma ona faataoto mai ma pasia, ae le i mafai ona faatinoina. Mafai foi ona silasila ane i le tulaga lea o le Matagaluega lea o Turisi, sa maua sa i ai le tupe tele sa i ai e faasino tonu lava e fesoasoani i Papa Seea, peitai na taofia i le taimi ina ua i ai le Koviti-19, na taofia ai lea o le seleni, a o seleni ia o fesoasoani mai fafo. E na ona fia faamanatu ane se i silasila ane la po o i ai pea le seleni lena la e i ai Papa Seea i le pea, ia pe mafai ona toe faasee mai pe afai e talafeagai ma la outou silasila i ai, ina ia faaleleia ai le tulaga lea, aua ou te iloa a faaletonu le tamaoaiga o tatou i le talo ma le popo ma le koko ma nisi mea, ae pei o i lea o le punavai lea lea ou te iloa lea e mafai ona auala mai le tele o le tamaoaiga, ia pe afai e lelei ona faatulaga lelei ni fale ia mataaga ia, ina ia mafai ona autovaa mai ai i latou e mafai ona malaga mai. O le agaga ou te fia faafetai atu ai mai le taimi o le faigamalo a le HRPP sosoo mai ma le taimi o le Afioga i le Palemia ia Fiame seia oo mai i le taimi o le Afioga i le Palemia ma Sui Palemia ma le faigamalo a le FAST, ou te lagona le fia faafetai atu semeamanu ua maua le avanoa. E ese le matagofie o faleaoga ia e lua sa fai e le fesoasoani mai Saina. O lea e faamoemoe nei masalo o le masina fou e mafai ona faaulufale ai, ae o le lagona e fia faafetai atu, e le gata i le faleaoga o le Lepea Primary School, a o le faleaoga a Saint Mary's. Masalo a outou silasila i ai pe a faapea tou te afifio atu i le aso pe a faataunuuina, pei lava o ni faleaoga o ni Iunivesite. Ia atonu o tupe alu aoga lea aua a fua atu i le tele o le fuainumera lea e i ai nei, o le tele o le fuainumera o tagata lea e i le matou itumalo, ia pei o le matou itumalo lava ia o Faleata 1, ia e 7,000 tagata palota. O lona uiga a tuufaatasi uma le tele o fuainumera o Faleata atoa, ia ma nisi o aumau ma nonofo i fanua ma eleele o lenei nuu, ia o lo o molimauina ai ou te iloa ua alu aoga ia nei tupe ma nei faleaoga sa fausia e le Malo o Saina. Ma ou te iloa o le Malo o Saina lea na latou fausia ia tatou faleaoga. O nisi vaega foi ia ou te fia talanoa ai semeamanu ua maua le avanoa, ou te fia faafesili atu lava i le mea lea o le $1.8 miliona lea o le paketi lea o le a toe tuuina mai e le Malo. Ou te le o matua manino ma malamalama po o le 1.8 lea e ese mai ma le $2 miliona, po o le 1.8 lena e faamaea ai le tupe lea sa faatino i le 5 tausaga ua mavae, ese mai la le $2 miliona lea e tatau ona i ai. Lona uiga pe a fua i le 5 tausaga mo le faamoemoe o le FAST, lona uiga e $10 miliona, ae ese ai la le 1.8 lea po o le faasaoga lea. Ae afai e sao lau matau, ia ai lava se manaia pe a te i ua faasee ane e fesoasoani i nisi mea o fia faamaea o nai faleaoga ia e 2 e aooga i ai tatou fanau. O le isi mataupu ou te fia talanoa i ai, o le tulaga lea o le mea lea e tau o le stock exchange ma le carbon credit. Po ua i ai se Tulafono foi lele e fau e puipuia ai le tatou atunuu i le vaega lea. Aua peiseai e matau atu i le vaega lea pei e foliga mai o ni tupe fou. Ia e taua foi pe afai o ni tupe fou ae i ai se Tulafono e puipui ai. Ae i ai lou manatu i lou lava lea taofi, a i ai se mea faapea ae le talafeagai ma le tatou vaavaai foi faale-Tusi Paia, ia aua o le vaavaai a le Tusi Paia i le tala a Kenese, na agasala loa Atamu ma Eva, tuu loa i ai e le Atua le faasalaga. O Atamu e ai ma le afu, a o Eva e fanau lautama ma le tiga. Peiseai o lea e faataoto mai i ina le mea e tatau ona tatou mulimulitai i ai, peiseai o le ai ma le afu, ai ma le afu. Ae pei a sau loa se mea foi lele e le o le ai ma le afu ae pei o se faaupuga foi lea tulou le gagana, o le aiafu, pei e foliga mai e le fesootai ma aoaoga a le Tusi Paia. Ae se i tatou silasila pea ma vaavaai i ai, afai o se mea… A o lau fautuaga afai e le lelei mo tatou, ia na ona lafo atu lava i ina aua o outou lena e i ai le uta a le faimea. Ou te fia talanoa i le vaega lea o le Ofisa o Tausi Mavaega, Public Trust. Po o toe i ai se talitonuina o le Matagaluega lea po o atoatoa, ona o lea ou te popole, e i ai foi nai mea a lenei aiga lea sa faataoto ai ina ia malupuipuia, ae mea ane ua oo mai i lenei taimi, ou te le iloa po o fea mea ua agai i ai. Ae manaia le silasila ane aua leaga o lea e avatu le faatuatuaga o le atunuu i le Ofisa Tausi Mavaega ina ia malupuipuia ai vaega faapena. O nisi mataupu e fia oo i ai se faamatalaga, o mataupu ia sa… manaia ia o lau faalogologo pe a see mai le faigamalo fou, o lea ua fai le Lands and Survey. O lau faalogologo foi lele i ai pe afai e sao au, afai e i ai ni fanua na ave e le Malo e pe agai i le Esetete Tausi pe agai e faaaogaina e le Malo, afai ua silafia e le Malo ua le toe faaaogaina, toe faafoi mai eleele. Ou te lagolagoina lena vaega leaga ou te iloa o le tele ia o le afaina o eleele o le aiga lenei. Mea sa ave e faamoemoe e faaaoga e le Esetete Tausi, ae uma ane lava ua alu atu ai lava faapena faaleiloga. Lea foi la e oo mai le taimi lea na 10 tausaga talu ai ae tuumalo le Afioga ia Faumuina Mulinuu ae fua faafuasei mai e le SLC isi fanua e tele mai le 2019 ae tofi loa le nofo i le 2020. Se i silasila ane lava i ai, leaga o fanua o fanua faaleaganuu. Pe faapefea ona faatino se mea faapena, a o lea foi la o lo o i ai nei le matou talosaga i luma o le Komisi o Mea Tau Fanua ma Eleele, se i toe asi ai, ae manatu foi lele e faaleo atu pea foi lele a o faafogafoga mai le Minisita e ou le Matagaluega, mea sili lea ua toe faasee tuufaatasi, atonu o le a faafaigofie ai. E oo foi i le Matagaluega o le Suavai ma le Pulega o le Suavai, e tau faanoanoa lava foi i le tulaga lena. O le tele ia o punavai lea e faaaoga e le tatou atunuu e taumamafa ai, o punavai e faaaogaina ai eleele o le aiga lenei. Ae ua ova i le 10 tausaga, ia o faatauanau lava po o afea e totogi ai ni lisi o nei fanua e faaaogaina. Ae mulimuli ane, e i ai le mea e sili ona malie i mea ia, o le nofo o au lea e tausia le aiga e pule i fanua ma eleele, ae onoono mai isi tagata la e latou te tala tupe E le o ni tagata e faasino i le aiga pe faapefea ona tutupu mea faapea. E ala ona ou talanoa atu i mea ia, o le tatou taumafai faatasi e faatonutonu le mea sao e tatau ona agai i ai. Aua afai e le faapea e avea le fai pea o se mea sese e foliga ai o se mea sao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia avea foi lenei avanoa ou te faafetai atu ai i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, semeamanu ua maua lou avanoa le Afioga ia Vaa o Ao, fetalaiga ia Saleaula. E ui lava ina faapea e le o taoto i totonu o le paketi, a o la ua agiga i malae lana saunoaga. O i ai le faamoemoe e fia faatu se falemai tele i Tuanaimato. Faafetai ua e le silasila mai o au o lea ou te i le HRPP, a o lea ua e silasila i le manuia lautele o le itumalo ma tagatanuu. Aua e moni lava le mea lena. Ua ou manatu i le mamao o lau silasila, aua o le tele o le fuainumera o tagata o lea e nonofo i le itumalo lenei, o la foi e tele atinae ma pisinisi ma le tulaga o taaloga. A tu ai se falemai lelei i Tuanaimato, ou te matua lagolagoina lava le finagalo o le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ae faaopoopo la i ai pe afai e tusa ai ma lona finagalo, matua fau se falemai lelei, faatotoga i tulaga o mea e moomia, aua o le mea lea ou te faalogo atu i ai, e mafai ona omai fomai faapitoa e fai a latou togafitiga i taotoga i inei. A o le faafitauli e tupu, e le lava meafaigaluega e faatinoina ai. Ae semeamanu a lava meafaigaluega e faatotoga ai la le falemai lea o le a faamoemoe e fai i Faleata, e to lou pulou i le Afioga i le Minisita. Ma ou te lagolago atu so o se mea lava e agai i ai le fuafuaga lea i le lumanai, ou te lagolago atu i le tulaga o le faamoemoe. Oo mai lea o sau faamatalaga e le faaumiumia se tala i le maatafa gasegase i le apulu o tofaga ma le falaefu, faataotolia o le Afioga i le Palemia i atunuu i fafo. Tatou tatalo ina ia alofagia e le Atua. O le a se taimi faafoisia se malosi toe taliu mai, ia faatino lona valaauina. Tatou te tatalo leaga o ia ua filifilia foi e taitaia le Malo. Ia, ae tatou faamoemoe i le alofa o le Atua e auala mai i togafiti a fomai. Agai sau faamatalaga i mea ia sa taua e isi sui usufono o le mea lea o le social media. O le upu moni lava ma lau tautinoga, faapenei ua filemu le atunuu pe ana faapea e le agai pea le mea lea. Aua o lea ua tatou omai nei i tatou faafesagai, e faigata le tatou vatapuia. O tino, toto ma aano na tou te afifio mai i ina. O tatou o le aiga e tasi. Tatou vatapuia ma le tatou vafealoaloai e lagolago atu i le mea tou te finagalo ai. Ae a outou silasila ane se i outou silasila ane i le social media pe mata e i ai se auala. O au 3 tausaga talu ai, a o ou faamasino, na ou tigaina ai foi i se mea faapena. E le i laitiiti ina ua faamalie i si ou toalua ma si au fanau, ua ave i luga o au ua ou tauaso, ua ou alu i le wheelchair, ua faamama lou toto. A o lea tou te silasila mai ua 67 tausaga, ae fai mai tagata, pei lava na faatoa e 27 ou tausaga. Faatoa e alofagia e le Atua le tagata e faamaoni i luma o le Atua. O le uiga o lau faamatalaga, ou te le amanaia. O lea foi la e pei ona… o tatou lava ia faigaupu ma tatou tausinioga i tatou faiga palota ua uma. Tatou te le toe fia tepa i tua, a ua le misi lava le aso e aumai lava le mea lea faapea o au o le tagata fai miti. Ae maumau pe ana faapea e malamalama le tagata i le Tusi Paia. Aua o le miti a Iosefa lea na fai o le la ma le masina ma fetu e 11, na fai faatoa 17 tausaga o Iosefa. Na fai la e nofo i Kanana. E le i i ai ma se toalua o ona uso, la e ola ma lona tina. Ae faatoa taunuu le miti a Iosefa i Aikupito. Ua 130 tausaga o lona tama, fai taitoalua o ona uso ma lana fanau, Ia ae la na muamua faataunuu e Aikupito, na ifo i ai Aikupito. Na o Farao lava e le i ifo ia Iosefa. O le ala la na ou faamanatu atua le mea lea, leaga pei e toe fafagu mai ai ia ni mea foi lele pei e tupu ai le tatou feeseeseai. Ae a faapea la e ave ave le miti ae taunuu e le i uma le 5 tausaga pe taunuu i lea tausaga, o le mea lena e pule le Atua ia. Leaga e le o se valoaga, ua ala ona ou fai atu faapea le tala lea, ne i te i ua outou pea mai ai e i ai se mea ou te le fiafia ai. A faapea na ou le fiafia ou tino, toto ma aano, tulou, tulou lava le gagana, e oo lava i le Palemia. O lea foi e le o afio mai le Afioga i le Sao na Faapito, ia ae ese lava le mea lea ou te tu ai au ia i tatou talitonuga ma le saolotoga o le tagata i le mea e manatu ai. E le avea la ia itula ua sola tatou te omai ai i inei i le Palemene, tou silasila mai o le matou tetee atu i mea uma tou te finagalo ai. Matou te omai e tuu atu le lagolago ma avatu le matou fautua. Afai lava tou te le finagalo ai, ia e pule lava outou. E oo lava i le Komiti Fono Faavae ia, ua faalogologo atu lava faapea o lea o le a taitai ai lava le FAST. Ou fai atu au ia, ou te le i alu faatasi e vaai se matou Fono Faavae. Ou te musu leaga e le aia moo i liu o vaa. Ou te musu e sosofa se mea e le i aumaia i ina. Ae ou te naunau ina ia mafai ona ou vaaia le Fono Faavae, aua e faigofie ona tuli le tagata pe a e le faamaoni. Leaga e le mafai ona tatou faasaosaoa se mea pe afai e le faamaoni le tagata. Ae a aumai lo outou faatuatuaga ia te au lava ia i le Fono Faavae, e faigofie lava ona ou tuliesea le tagata pe afai e le faamaoni, ina ia tau lau o le faamoemoe, o le $2 miliona e manuia ai tagata uma. Ia, e i ai le manatu e tele foi nisi mea e fia talanoa i ai, ae atonu se i talanoa i mea taitasi e pei ona aumai foi le fautuaga a le Tamaitai Palemia. Ae ou te momoli atu le faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ua leva ona ta mafuta ma fesoasoani foi i le taumafaiga o nisi foi o Matagaluega a le Victim Support. Na ou iloa lava i ina o oe e tele lou loto. Ia ma e faigata foi, ou te talitonu lava faafetai ua e aumai foi se fautuaga. Ia aua e moni lava po ou te talitonu lava foi, o le a lava le atamai o le tagata a oo mai i inei, pei lava o la e faatoa toe tau aoga i le aoga faataitai. O lau tala lea sa fai atu i le uso a sui usufono, o le tele o nei mau tusi, pei lava o lea ua e toe alu e te toe aoga. Ae momoli lau faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalo le onosai. Ou te iloa o oe o le taupou o taupou, leaga o lea e te faalagolago i le uluai pou o Malo, ma leaga o oe o le feagaiga a Samoa e to'a atu i ai le auaupeau o faafitauli pe a oo ina lukaluka le matagi ma soua, e faamoemoe e tautai le folauga a Samoa i le fonotaga a le Palemene. Alofagia e le Atua ia maua sou finagalo aua le fono a le Palemene a Samoa. Talosia le faatafagasegase o le Palemia, faamanuia le Atua i afioga i Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta ma Minisita Lagolago. Faamanuia foi le Atua e ui ina aumai le matou Taitai, ia a o le toe ulutaia lea o le tatou Maota. Ia o upu lava a le Tusi Paia, o le ava i e matutua e faafualoa ai le soifua. Manuia le tatou Palemene i lenei vaega o le aso. Ua logo i Pulotu le mapu a Taii, ua logo logo a ua logo faavaatutui foi le Maota i le saunoaga matagofie a lau Afioga. Faamalo le tapena, ua tini paolo le utu e tusa o le saunoaga matagofie. Faafetai foi timai i le itu tau talalelei, o lo o tumau pea lau faasoa faale-ositaulaga o le talalelei sa e galue ai i le tele o tausaga. Ia ua faafofoga foi le itumalo o Faleata 1 e tusa o le saunoaga ma lou sao i le Tala o le Tupe. Faamanuia le Atua i tofiga ua seei ai lau Afioga. O lo o ua tatala atu pea le avanoa mo se isi sui usufono e saunoa e tusa o le tatou Tala o le Tupe. Ia, e pei lava ona avatu le faasilasilaga a le Nofoa, ia o lea ua tulai mai le Afioga i le Sui Minisita, o le sui usufono mai Alataua Sisifo. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita Lagolago o Galuega Tetele ma Felauaiga ma Atinae saunoa ia. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia, ua leva ona fia tutulai le sui usufono o Alataua, ia ona e alu lava i alafua o le tatou Fono ona o lea o matou lea e i le Komiti. Peitai faafetai i lau Afioga ua tefa le tauala, ia ua maua vave ai so matou avanoa. Ne i o matou le aulia taeao. Lou agaga e, faamanu atu ia Ieova, o mea uma o i totonu ia te au, faamanu i Lona Suafa Paia. Lou agaga e, faamanu atu i le Alii, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O le faamaloloina o mai uma lava, o le malie ai lou loto i mea lelei uma lava, o le faafouina lou taulealea faapei o le aeto. O lagona na o le Fai Salamo e na te faafetaia ai le Silisili Ese o le Atua, ona o Lona agalelei faifaipea ma le faasoa mai pea o le soifua ma so matou ola. Lagona foi na o le sui usufono o Alataua, e manatu e mai lava i le taimi sa le uluai vaaia o le matalela o le alofa o le Atua i lenei aso, ina ua faamatie mai le la i atumauga lanu lauava o Samoa, seia oo lava ina ua toe goto atu le la i tafatafailagi i lenei aso, a o lo o tatou faalogoina pea le pai mai o le Agaga Paia o le Atua e faatonufolau ai finagalo ma o tatou faamoemoega. Faapea lea o se tala a Alataua. Faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. E ui ina le o nofoia le nofoa o le Afioga i le Palemia, le Susuga ia Laaulialemalietoa Polataivao Smith, peitai o lo o maimoa mai i upega tafailagi. Ou te faatalofa atu i lau Afioga i le Palemia ma le Faletua, talosia le sailiga gasegase, ia faafoisia e le Atua lou malosi. Le lua sa seelua lua susuga i Sui Palemia, lau Afioga Honourable Toelupe ma lau Afioga Mulipola Anarosa, malo le faafoefoe. Faatalofa foi i afioga i Minisita, mamalu o le Kapeneta, tainane Sui Minisita po o Sui Lagolago o le Kapeneta. Faatalofa ma ofo alofa atu i lena itu o le vai, e le o nofoia foi le nofoa o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, peitai o lo o alaala mai le Afioga i le Sui Taitai aemaise foi o le paia lasilasi ma le mamalu eseese o sui usufono po o sui totofi mai o le tatou itumalo, tatou sa fili tupetoa ai le mamalu o le tatou atunuu i itumalo e 51, tatou te omai e lipoi upu o si o tatou atunuu. Faatalofa foi i Ofisa Sili o Matagaluega ma au Ofisa ua mafai ona tatou mafuta pea i lenei aso atoa. Lau Susuga i le Failautusi o le Fono ma lau Vaega, malo tautua. Faafetai o lea ua taumafa le Maota Fono. Viia le Alii i lo outou sao tautua aua le Maota Fono o Samoa. Lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, faatalofa atu. Faatalofa foi i Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua. E le mafai ona galo le tapuaiga le leoa a auauna totofi a le Atua i so o se fale tapuai ma so o se fale tatalo, o lo outou sao i le tauatiaeina o le Malo o Samoa aua le tapuaia o faiva ma tiute, faanonomanu, faatulivaegaui i so o se nuu ma so o se afioaga, faafonapaulia, aua lava le tatalo i le ao ma le po ina ia manuia faiva o Samoa. Faafetai i le Atua ua ae ma le manuia lenei aso, le faatamasoaliiga ma le faatautaiga e le gata o le uta ma le tai, sasae ma sisifo o Samoa o lo o maimoa mai atunuu e mamao i upega tafailagi. Faatalofa atu i lo outou mamalu. O se itula taua lenei sui usufono o Alataua, ou te faatalofa atu ai i lou itumalo pele o Alataua i Sisifo. E ui lava ina mamao atu i Savaii le mea o lo o outou alaala ma tapuai mai ai, peitai o lo o lagona pea i ou taliga, tulou, le mafanafana o la outou tatalo ou te malosi ai. Faafetai i lau pule lea, e ui lava ina sa i ai fita ma luitau o le palota, peitai ua sola ananafi o la Paulo, faagalo mea ua tuanai, e leai so tatou se aoga mo i tatou, ae tatou taufetuli ma tulimatai pea le alatanu po o le manuia o lo o faatali mai e le Atua mo i tatou. Mai lava i Faatoatoa seia paia Siuosave, faatalofa atu i le afio o Usoalii ma le latou Tama, lau fetalaiga Momoemausu ma lou fuaiala, malo tapuai. Si ou nuu pele o Neiafu, la lua Tama igoa o Taatiti ma Tuaiaufai, paia o le aiga Sa Moeleoi o le aiga malosi, faapea Tapaau ma Aiga, malo tatalo. Faatalofa atu i si ou nuu pele o Falelima, le nofo a Tapaau ma Faalupea, susu susuga Lalomatua-tala ia Taituave ma Tanuvasa, pea lau fetalaiga Folasa o le Fofoga o Papa ma le malu i le Alataua. Tapuai maia si ou itumalo pele se i fai so ta sao aua upufai o Samoa. E le tapisi naua le lauga a Alataua, e ese lava lauga faataupou a tamalii, ese foi lauga a mea nei o tulafale. Lau Afioga i le Minisita o Aoga, o lo o faafesili lava lou sui auai ona o lo o toalia le faleaoga o le Kolisi o Alataua i Sisifo. Manatu sa ou suesueina ia, ae se i toe silasila nei lau Afioga ma le Matagaluega po o fea le e toalia ai le mataupu lea. Afai o le leai o se donation ia po o se grant, ia faamolemole, ia e manaomia lava e Alataua i Sisifo se faleaoga mo lenei 5 tausaga. A outou matau i ai, vaeane lava le Samoa ua faafofoga ma le mamalu o le tatou Fono, ia e usu lava tamaiti i le 4 i le vaveao faatoa toe feiloai ma o latou matua ina ua tagi le alisi. Mamao ia o le mea e tuli i ai. O le lagona lena o sui usufono, faamolemole lau Afioga Honorable i le Minisita o Aoga, faamolemole se i silasila ane i le talosaga a si ou itumalo. Ia, ona oo mai lea i le auala, ia, e le tau faaleoina o lea ua uma ona fai le tusi talosaga, lea ua i lima nei o le Afioga i le Minisita, ia ae talitali maia, fea lava se aso o le a oo atu i ai faamanuiaga mo oe Alataua aua lou auala e amata atu i le auala a le Malo seia paia le tuaoi ma Falealupo, ia, e fia faaleleia aua ia sa feoai o le gata o Samoa, o si o tatou itumalo. Ia, o si o matou nuu foi, o se nuu e se itumalo e tamaoaiga tele i le vao ma le sami. Ia, masalo tausaili lava ni maketi e ave ai le tatou ava Samoa, ia ae tapuai maia, ia o lo o saili lava ni maketi. Ia, o nisi o mea e le tele naua le talosaga a le sui usufono, ae lelei lava le itiiti ae faatino. E leaga le soona tele o le lau, ia ae le faatinoina. Ia ona oo mai lea o sau faamatalaga i le Tala o le Tupe. Ia, faafetai i lau Afioga i le Minisita aemaise o le Matagaluega i le lufilufilima lelei, le tamaoaiga faasoa o si o tatou atunuu, e le gata ina manuia faalapotopotoga, a ua oo lava le faasoa i nuu ia ma pisinisi ia laiti. O lona uiga o le tamaoaiga lenei o le faasoa i lenei tausaga 2025/2026, lona uiga e oooo lava i tagata uma. Pei lava ona i ai le sini autu, ou te fia aumai ai le parakalafa mulimuli o lenei Tala o le Tupe, e mo manuia o tagatanuu uma sa taialaina i futia ua sola, ina ia faamauaa ai le aso, faamausali ai se lumanai mo a taeao. Viia le Alii. Faafetai mo le Tala o le Tupe. Matou lea sa lua i lenei vaiaso o sailiili ma suesue le Tala o le Tupe, e leai se mea e le i oo i ai lo matou fesiligia o alagatupe ma alagaoa a le tatou atunuu i tupe faatatau. O le mea lea, faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe mo le tala manino ma le faasoaina o le tamaoaiga faasoa. Ia, Alataua i Sisifo, sau se taimi tatou feiloai, ua uma foi le lauga. E le umi naua se faamatalaga, leaga e ese lava mea o lauga a mea o tulafale, ese foi mea o lauga faataupou a mea o tamalii. Ia, manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafulu mai le lagi lau tofa aua le tautaina o le Maota Fono o Samoa, aemaise foi o sui usufono mamalu uma o le Maota Fono o Samoa, lua susuga i sa seelua, i Sui Palemia, ia maua lo oulua onosai, ia e ta'i ai pea ia futia ma fita o le galuega. A outou afioga i Minisita, ia tatala pea le faitotoa mo matou pe a matou o atu. Ia alofagia foi Samoa o lo o maimoa mai i tafa e fia o le kelope, ia oooo atu le alofa o le Atua ia te outou uma. E le mafai ona galo le tapuaiga a nai ou aiga, nai ou aiga pele i so o se itu o le lalolagi, Samoa, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Tutuila ma so o se itu o le kelope. O fea lava le mea o e maua mai ai lou leo faatauvaa, faafetai i lou sao, o lau tatalo, o lau tapuaiga ua ae manuia ai faiva o taituave. Ia Alataua, ia o se sao puupuu lena o le tau sui usufono. Ia e fou foi le sui usufono, ia e puupuu foi lana lauga. Manuia le afiafi, manuia foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ua mafai ona tatou faatasi i lenei afiafi. Ia manuia lenei Fonousu a Samoa. O Iesu, amene. Malo faafetai i le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu, ma o le sui foi lea o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Malo faafetai. Ia o alafua lava ia mo sui o Komiti faapenei. Faafetai atu foi i le tou galuega sa feagai ma lena lua vaiaso. Faamanuia le Atua i le valaauina o lo o ua faafofoga mai lou itumalo, le si'u o Salafai, o lo o ua oo lava i ai lau faamanuiaga. Ia manuia lou valaauina. O lo o avanoa pea le Maota mo se isi sui usufono aua le tatou Tala o le Tupe. Ia, e matau atu o lea ua tutulai mai le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, ia o le sui usufono mo Palauli 3. Se i onosai lava le sui o le Matagaluega o Leoleo se i maea Palauli 3 ona tuu atu lea o le avanoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae le i faia se tautalaga ma molimoli foi se sao o lenei itumalo, e muamua ona ou faatulou i le paia o le Maota, i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio le lua Sa Seelua Sui Palemia, e ui ina le o nofoia le nofoa o Tavita, ia ae ofoofo alofa atu i lau Afioga i le Palemia ma lou toesea ma le atunuu, ia aua sailiga togafiti o gasegase i Niu Sila. Ia afifio le mamalu i Minisita o le Kapeneta, afio foi lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, tainane foi Minisita Lagolago. Ia, le paia o lena itu o le vai, le afio o lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai, aemaise foi e ui ina tatou le faatasi ma le afioga i le Sao Faapito, ia ae matou te faatulou atu i le afifio mai o sui usufono mamalu uma o le Palemene ua mafai ona tatou potopoto aua le Fonousu a Samoa. Faamalo le lavapapale, faamalo le onosai, e le o se mea faigofie lenei aso. Ae sa o tatou tuu i le Atua e foai mai le malosi o le tino ma le mafaufau, ia lea ua tatou aulia mai lenei itula afiafi. E fia pai foi se tautalaga i le tapuaiga mamalu a Samoa, i le afio o lau Afioga i Le Ao o le Malo ma lou faletua, afio a outou afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia ma tou masiofo. Afifio Taitai o Ekalesia Kerisiano aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faafalelemalu i so o se tafa o Samoa ma atunuu mamao e faanonomanu aua Samoa ma lona atunuu. E matou te fia pai foi i paia o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, aemaise sui o Pulega ua mafai ona tatou potopoto i lenei afiafi. E faafeiloai atu foi i lau Afioga i le Failautusi ma le Sui Failautusi, tainane le Ofisa o le Fono Aoao. E matou te faafeiloai foi ma ofo alofa atu i lau Afioga i le Faamasino Sili, tainane le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o Alii ma Tamaitai Faamasino ma le mamalu o le Ofisa o Faamasinoga. O le Tafatolu lea o paia faataotooto o le Malo Tutoatasi. Ae ou te fia pai i paia o Samoa, o paia aua Aiga ma latou Tama, o Tama ma o latou Aiga, o le usoga a Puleono ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ou te fia pai foi i lo tatou motu i Sasae, aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, le Launiu na Saelua, Tootoo o le Faleula ma Tama a le Manuatele. E talitonu o le aotelega lea o paia o Samoa. Ae o lenei taimi, ou te fia faatalofa ma ou ofo alofa atu i si ou itumalo pele ma si o matou nuu. Si o matou nuu o Vailoa ma le itumalo o Palauli. O lenei ua tapena la outou auauna sa outou tusiaao i ai e molimoli se sao o le tatou itumalo aua le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026, o lo o faapea ona folasia i luma o le Laulau a Fono a le Palemene o Samoa. O paia ia aua le afifio o Faasisina ma le Aloalii, tainane le fofoga o Sa Lilomaiava. Alaalatai lo oulua sa le taulua, Autagavaia ma Mataafa Toluono ma le aiga le Falelima ma lo outou fale na fau i ao. O le paia foi aua le afifio o le Matua ia Maimalatu ae tainane le nofoalii aua Savea ma Lemoa. Paia foi o le itumalo aua le afifio o Faasisina ma Sa Lilomaiava, le levaleva ia oe Safaleletaua ma upu ia oe Palauli na potopoto, o oe o le pule. Talofa, talofa lava Ua maea ona fai le sao o le tatou itumalo, avea ai lo outou tofi faatauvaa e fai ma sui o le Komiti o Tupe Totogi ma Tupe Maua o le tatou Palemene nei. Ua maea ona lauliliuina le galuega ma o lea ua i luma o le Laulau-a-Fono ia aua se faatofalaiga a le Maota Fono o Samoa. Ae avea lenei taimi se i ou pai lava i mataupu a le matou itumalo, ia ona fai lea o se faamatalaga e tusa ai foi ma ni vaega sa mafai ona otooto mai i sailiiliga o le Tala o le Tupe o lo o i luma o le Laulau-a-Fono. O le vaega muamua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o E le o po Malae, ua fia foi a tatou mafutaga o tauagi mai lava lenei itumalo i lona vai, le vai taumafa o lo o faapea ona i ai ia le vai o lo o sapalai mai i Vailoa o lo o faapea ona taumamafa ai Palauli ma Faasaleleaga se i tau i le faatausiusiu o puapua. Ua tausaga le auaunaga lenei. E talitonu foi, e oo mai i le taimi lenei, o lo o fai lava le galuega a le matou nuu i Vailoa e leoleo le vai lenei. Faamalumaluga lena, ma o upu na sa feagai ai le tatou Malo ia faapea foi ma le nuu nei. O lea ua toe talosaga mai le itumalo, ia o lena ua i luma o le tatou faigamalo nei. Lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Sui Palemia, le Minisita o Galuega Tetele a le tatou Malo, o le talosaga lena a Palauli e tuuina atu i ou aao. O le nuu lenei o matou i Vailoa, e le i leva nei na i ai timuga ia sa toulu, sa poloka ai foi le auala. E mafua lea, e i ai le vai i le itu sisifo o le malumalu EFKS ua pa se i tulou le mamalu o le Maota. O le vai lenei i aso la i mau a toeaiina, pe faatasi faalua i le 10 tausaga ona tafe lea o le vai lenei. I suiga o le tau ma tulaga ua i ai le maaleale o le siosiomaga ua i ai i le taimi lenei, o le vai lenei ua satia faalua faatolu i le tausaga. O taimi uma foi lava la e tetele ai tafega o le vai lenei, e poloka ai le auala o lea o lo o i luma o le maota o le faafeagaiga o le EFKS i Vailoa. E umi lava la se taimi seia maui le vai ona faatoa mafai lea ona toe feoai, fesootai ia latou foi o femalagaai ona ua le mafai ona laasia e taavale le auala. O le talosaga a lenei itumalo e tuuina atu i lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele po o lau Afioga i le Sui Palemia, se i silasila le tatou Malo i ni auala e mafai ai ona tapue lelei le agai mai o le vai mai uta, ina ia mafai ona taitai le vai i le tulaga e le mafai ai ona satia faapea le aualatele a le Malo. O le isi foi tulaga, a oo ina tetele ma pa soo le vai lenei, ia tulou lava le gutu ma le afi, o le palapala uma ma le eleele e aumai mai uta, e goto uma i tai i le gataifale o le nuu lenei, aemaise foi Palauli. O tulaga ia e fai foi e lamatia ai ia le gataifale o le nuu lenei i punaoa o lo o i ai, i i'a ae faapea foi ia taumafa o le gataifale. Ua tele foi i le i le gataifale o lenei itumalo o lo o i ai se vao o lo o faapea ona ola ai. E i ai le talitonuga e mafua mai ona ua mamafa tele le palapala lea o lo o aumai e le vai lenei, ma ona o le vai ua pa soo. E faaumiumi la se faamatalaga ae lamatia ai le mauaina e le itumalo o taumafa nei e tua i ai le itumalo ma ona tagata. O le isi tulaga e au tutusa lava ma le tulaga lea sa ou taua muamua, o tulaga ia i ni matou taligalu. Lau Afioga i le Sui Palemia, faamalulu atu, o lenei lava e ala atu ia oe le talosaga ona o taligalu ona ua aafia ia eleele o le nuu nei pe a malolosi ia vaitaimi o malolosi o tafega ia ma auga foi o le sami. O le tulaga lena e manaomia ai le fesoasoani a le tatou Malo ona o tulaga faapenei. O le tatou Tala o le Tupe, e matauina lava ma le totoa i taimi o iloiloga o le faatalatalanoaga a le tatou Komiti ma Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo. Ma e muamua lava ona avatu lau faafetai i le Afioga i le Minisita, Minisita o Tupe, aemaise foi le Matagaluega i le Afioga i le Tamaitai Ofisa Sili ma ou soatau mo le tapenaina i se taimi puupuu o lenei galuega tele ua mafai ona folasia i luma o le Maota i se taimi puupuu sa faapea ona manaomia ai fua i tulaga faafaalavelave faafuasei, le state of emergency lea o lo o manaomia i lalo o le Tulafono. Faamalo le galulue, faamalo foi le onosai, faamalo le lavapapale. E le tele se ni manatu ona o lea ua uma ona velo aso foi i totonu o le Lipoti. Ae o nai manatu sa faapea, o mea taua lava i le faaaogaina o tupe a le tatou Malo, o faiga faavae. Ae o faiga faavae foi e tatau ona faafaigofie ona sui mai le isi taimi i le isi taimi e fua i tulaga ua oo i ai le manaomia. E momoli lau faafetai i le Matagaluega o Leoleo i le tulaga o lo o i ai le mataituina o fualaau faasaina aemaise foi le aisa. E le o toe po le silafia foi o le Maota nei ma le tatou atunuu. Ona e moi lava o lea lava o lo o iloa atu o lo o faaauau pea e nisi faasolitulafono tulaga faapenei, ae o lo o mafai lava ona faatinoina le galuega a le Matagaluega o Leoleo. E momoli atu ai le faafetai i le Sui Komesina o lo o faapea ona seei mai i lenei taimi e faatalitali ai se tatou Komesina, aemaise foi ia malu o le Malo i la outou galuega faifaipea. O au o lou nei sui usufono, ou te lagolago tele i polokalame faasiosiomaga, environment. I le tulai mai lea sa tulai mai se tasi o sui usufono mamalu sa e uiga sa saunoa e uiga i le vaa lea sa goto i le atu Safata. Ia, e i ai lava se manatu vaivai o lenei sui usufono pe a faapea e talafeagai. O lea ou te talitonu o lea o lo o i ai le tatou Faalapotopotoga foi lele o Suesuega Faasaienisi o lo o vaavaalua ma le Matagaluega ma le Vaega o Faigafaiva a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, latou ia o lo o galulue ma le au suesue a Niu Sila. Ae o lau tuualalo atu i le i paia o Matagaluega nei o lo o nafa ma le galuega o lo o faapea nei ona i ai sailiiliga, ae tainane foi le mataituina, ona e 2 vaega lea ou te tilotilo i ai i le faafitauli lea. O le vaega muamua, o le siosiomaga o le gataifale ua faaleagaina. O le vaega lona lua, o le saogalemu o taumafa o lo o faapea ona maua ai i le gataifale. Ia ona sau ai loa lea i tua ma isi tulaga ia pei sa sausaunoa i ai le Afioga i le sui usufono o Safata 2, le tamaoaiga o le itumalo, o le fofoga taumafa o le itumalo. A o sau talosaga i luma o lenei Maota Fono i Matagaluega, e manaia le faaauau o tatou sailiiliga nei. E i ai foi le sou manatu, a faapea e le o lava le capacity a le tatou SROS e support ai ia research ia o lo o fai, o le a le mea e tuu ai e le Malo ae le fesoasoani i tatou fale suesue nei? Aua e le gata ai i le taimi lenei, e i ai foi se isi taimi o i luma e tatou te le mailoa. Ae o le mea sili ma taua, o lea ua i totonu o le tatou lotoifale o le tatou Malo, tatou fale suesue nei, e aoga tele. Lea sa tatou faapea na o mo taumafa e mafai, leai, lea ua oo lava i le tulaga ua mafai ona faasee ai auaunaga a le tatou fale suesue nei i isi foi vaega nei e pei ona aafia mai i le tulaga lea. O le tulaga la lea e tau avatu ai se manatu, po o a mai le saogalemu o taumafa nei o lo o maua i le gataifale. O le vaa lenei, ou te talitonu e tele se radioactive material o la sa i ai. O tatou ogasami, e i ai lava le radioactive material from the nature i taimi la o fausiaina i le amataga mai o le fuafuaga. A faapea la o lea e i ai tulaga faapea o lea e aumai le vaa lenei tatou te le o mautinoa na o le suauu lea na pei e tele i ai le tatou galuega laveai, e tatau lava ona tatou sailiili i tua atu o vaega na ina ia mafai ona tatou o i tulaga faapea, leaga e le gata i le soifua maloloina o tatou tagata, ae e avea foi lea ma lape o tatou pe a o tatou taumafai e ave a tatou i'a nei e export. E le sao i le export a tatou i'a nei ia ma isi foi taumafa o lo o faapea ona aafia. O faiga faavae ia sa ou talanoa i ai, e i ai ma ou i totonu o le tatou Tala o le Tupe lenei, o lea e i ai le vaegatupe o lo o ave i le tatou faletupe lea o le Faletupe o Atinae e tua i ai a tatou aufaifaatoaga i latou nonogatupe. O le mea la lea sa ou taua ai faiga faavae i le taimi ua sola, e fua i le faiga faavae e mafai ona fai ai le mafai ona access i ai tagata ia sa target e tatou e latou te au i ai i le tupe lenei. E tatalo atu ai i lau Afioga i le Minisita o Tupe ina ia silasila lelei i tatou faiga faavae ina ia mautinoa e agavaa o tatou tagata e limavaivai, a o lo o i ai le malosi i le tupe lenei. I uma ae foi e tatou te o atu i le faletupe ae fai mai, alu e sue mai ni au guarantors e toalua. Na uma lava lea, ua e nofonofo ua leai sau mea e faia. A o le mea lea e avatu ai se manatu ina ia faafaigofie ona agavaa i ai tagata ia o lo o faapea ona sa o tatou mataituina ina ia agavaa i le tupe lea. Ma o tatou tilotilo i isi tulaga i le grace period e mafai ona toe totogi ai tupe nei, e fua agai i atinae a tagata nei o lo o faapea ona taumafai i ai e fai. O le manatu lena. E faiga faavae foi a tatou galuega ia faavaitaimi, pei foi ona sausaunoa ai nisi o tootoo, o le tulaga foi e tatau lava ona fai ma toe tilotilo i ai iloilo. E tupu lava toeitiiti lava masina uma ma tutupu mai faafitauli i alo ma fanau a le tatou atunuu i fafo, ae mafua mai lava i faiga faavae e le o malupuipuia. Ma e tatau ona silasila mamao i ai a outou afioga i Minisita ma le Kapeneta mai lea taimi i lea taimi. O le isi vaega ua pau ia te au, a o lou itumalo, tele ia o sui sa sausaunoa mai mai lo matou motu i Salafai i mea ia o malae taalo, taaloga. E auai foi lenei itumalo. Tasi lenei itumalo malolosi tama lakapi na aumai i totonu o le Manu Samoa. La e silafia e le sui usufono mamalu ia Loau. Ae o le talosaga a le itumalo lenei, o Savaii, Savaii atoa e leai se fale koleni o i ai. Ou te le iloa i ai, faasao mai au pe a. Ou te le i vaai i se gym i Savaii. O koleni ia e fai e matou i Savaii, a le o lava pe tai 40 kamisaga o le malae, ona omai loa lea uma. O le taaloga i le taimi lenei, ua le gata i lou alu i le malae e sau siisii nai weight, ia, a mea e faaaoga foi ma le mafaufau. O i la i Palauli, leaga e ala ona ou fai atu o Palauli, aemaise i Vailoa, leaga e ala ona faaigoa ia Vailoa e oa i vai. O vai uma lava, e pito i sili lava ona tele vai o le nuu lenei toeitiiti lava nuu o Samoa. Ae a faapea la lau Afioga i le Minisita o Taaloga, avatu se fale taalo e fai i Vailoa, avatu i ai ma ni tatou mea ia e koleni ai tamafanau a le motu i Savaii, ma fai ai la ma ni swimming pool. Aua e fiu e faaaoga vai, e le uma vai. A o le matua matautia o le malolosi o tamaiti Savaii o le a faapea ona maua mai totonu o le fale taalo lenei lau Afioga. Ia, o le tulaga e a foi nei i aoaoga, o le polokalame lea ua tatou vaai i lenei vaitau, ua tele lava ina faaaoga TV, tele ina faaaoga internet, ua tele ona aafia tatou i faafitauli ia o faamai, dengue fever, o le faamai e le pipisi, ae na faanonofo ai lava tatou fanau faatuua mai e le mafai ona o i le aoga. Faaaoga loa lea o upega tafailagi e fesootai ai aoga ma latou fanau. Ae o le mea pito i sili ona faaletonu, o le connectivity o le mea lenei. O Savaii, e tele vaega o Savaii e le o au i ai le auaunaga lenei, a o la o lo o faapea ona alaala ai ia le mamalu o le motu i Salafai. O la e i ai ma fanau o lo o aooga e aafia foi i polokalame faapenei. E taua tele la le matou toe tuitui atu i lau Afioga i le Minisita o Fesootaiga, Tekonolosi, tulaga faapea o lo o aafia ai le… E le fua tasi se nuu i Savaii, a o le motu atoa i Salafai. Se i toe silasila i ai ina ia mafai ona maua auaunaga nei e tua i ai le fanau, e tua i ai isi polokalame e fai i totonu o nuu ma afioaga ina ia mafai ona maua ia faigatonu lelei ma tulaga faapena. Ona faaiu lea o sau tautalaga, ou te toe fia foi lava i o i le matou nuu ma le itumalo. E momoli ai le faafetai ma le faamalo i le paia o le itumalo, aemaise lou nuu i Vailoa, aemaise foi le Komiti, o outou sa outou talitonuina lou nei sui usufono aua le faiga palota a Samoa lea ua mavae. Faafetai. i la outou puleto, aemaise ai lo outou talitonuina o lou faatauvaa e molimolia se leo o lo tatou itumalo i lenei 5 tausaga. Ou te faafetai foi i le aulagolago a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i totonu o Palauli 3 i lo outou lagolago, aua e manino mai le tatou faiga palota, sa i ai uma Vaega Faaupufai tetele e 3 i le tatou faiga palota. Ae o lo outou lagolago na ala ai ona tulai le sui o le tatou Vaega nei e pei ona tautala atu i lenei taimi. E leai se tamaoaiga i lo outou sui usufono, e leai foi se malosi e mafai ona taui atu ai lo outou alofa ma lo outou agalelei ma lo outou talitonuina o au lenei. Na o le pau lava lea, na o lou tuu i le Atua e faamanuia atu. O le a se malosi e aumai ia te au, ona faaleo lea o le tatou itumalo i totonu o le tatou Palemene nei, ina ia mafai ona maua atu se fesoasoani mo le tatou itumalo. Susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, aemaise foi tuua o tatou nuu taitasi, Vailoa o Vaitoomuli ma Faala, ia agalelei le Atua, maua la outou tofa, maua le faautautaga e tausi le filemu o Palauli. A i ai se upu ua sala i la outou auauna, a faapea foi e le i au le sao o le tatou itumalo, e faiaso le Atua, e toe oso foi le la a taeao, maua foi malama e toe maua foi se malosi o lo outou sui usufono. Ae momoli atu le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa ua tuuina mai i le sui usufono o lenei itumalo. O la matou tatalo, ia agalelei le Atua faamanuia lau Afioga, aemaise foi le susuga i le Afioga i le Failautusi ma lona Sui, ia ma le mamalu o le Ofisa o le Fono o lo o faapea ona vae ma lima i lau Afioga aemaise le Palemene o Samoa. Faamanuia i a lua Afioga i Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, Sui Minisita, aemaise foi le la Itu i le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai, ae tainane foi le Afioga i le Sao Faapito ma le mamalu o sui usufono uma o le Malo o le Palemene o Samoa. Faamanuia i lo outou talagaatoa o outou o lima ma vae i ai le Palemene o Samoa, ia maua lo outou atamai, maua lo outou malosi, ae ola le sui usufono o Palauli Nu.3 i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua. Faafetai Palauli 3 le saunoa lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Faafetai mo lou sao aemaise o lou sao i totonu o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Ia tumau pea le faauuga a le Alii i lou valaauina, ma ia saga faamanuia atu ai pea le itumalo e tusa o le filifilia o oe i le nofoa o le itumalo. Malo faafetai. Ia, ma o le lona lua ai lea o sui o le Komiti lenei o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Ia, ua tatala pea le avanoa i se isi sui usufono e fia saunoa. Ia, o lea ua matau atu ua fou mai le sa o Faasaleleaga 5, ia le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta. Ia, saunoa ia manuia le saunoaga. Ia, tulai foi i le ava ma le faaaloalo, solituina ai foi le paia i tupu ma ee o le Maota nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lou avanoa. E fia faaleo foi se sao ia manuvao o lenei foi itumalo o Faasaleleaga 5, ia aua foi se Tala o le Tupe ua lipoi i le Maota nei. Ae ou te manatu o lenei afiafi o le a tiutalaloa ia le lupe na faaolo, aua o lea ua tuta i Nuumanaia le seuga, fai mai na seu i atuti'a o tupu ma alii seu, aua e faigata ou paia Samoa o le atunuu tofi, o le aomamala. O lea ou te faafetai ai ua ae i manu le faatamasoaliiga, le tofa na saili i aiga o tupu ma aiga o ee, na saili i aiga o nofo ma aiga o papa. Ae a aiga tafaifa? Le faautautaga foi i le fetalaiga o le upega lauga a Tumua ma Pule, i lana sailigamalo lea ua mafua ai le aso. Le Fonousu a Samoa i le Paeaiga Lona XVII talu ona avea le Malo Tutoatasi i saofaiga o Malo uma o le lalolagi. O lea la ua tu ai nei le faila ma ua atoa tino o le tama na lafi le ana, ua atoa foi tupe o le taulafoga, aua o lea ua nofoia auoloolo, ua saveuoloolo foi le seuga, aua o lea ua atoa pou lauga o le Maota o Samoa. Ou te faatulou atu i le Maota nei i tua o Lepea ma Vaitagutu, le toaiga o le faautugatagi a Samoa. E faatulou atu ai i le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo. E faatulou foi i le tapuaiga o le Sui o le Fono a Sui Tofia ma o latou faletua. E faafeiloai atu foi i le maimoa tapuai mai i lau Afioga i le Palemia, lau Susuga i le Laauli o le Malietoa, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, afifio Afioga i Sui Palemia aemaise le maave o le Kapeneta. Afio lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lou auvaa, aemaise foi lau Afioga i le Sao Faapito ma lena foi itu o le malu. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili faapea le mamalu o le Faamasinoga a Samoa, lena itu o le faatauaiga a le Malo. Alaalatai Faauluuluga o Matagaluega taitasi o le Malo faapea sui o tatou malo faaaloalogia mai fafo. A o se tapuaiga foi i le nofo a too i aufaigaluega totofi a le Atua, lea ua poto e tasi i le aso. Ou te faatulou atu foi i le tapuaiga faafofoga a Samoa e afua mai le eleele le ufitia seia paia le si'u o Salafai. Paia lava lea aua Tama ma Aiga, Aiga ma Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ou te faatulou atu foi i le motu i Sasae i le faigamalo a Tutuila ma Manua, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma le Lutena Kovana, afio lau Afioga i le Peresetene o le Senate, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota o Sui, afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga Tutuila ma Manua. O le paia lava lea aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Afifio Faatuiolemotu faapea Tootoo ma Tama a le Manuatele ma le Laau na Amotasi. Ou te manatu o paia na, sa ma faiga o Samoa ua aoao, mai lava i le Mataisaua seia paia Galega. O lea ua taoto foi a o se i'a mai le moana, aua ua ataata foi mauga o Salafai e pei ona saafi ai le Malietoa, ua taotoga o se i'a sa. Ia taoto ia la le naa faaoi ae se i seu le naaloa, aua o lea ua to'a puao o fiailoa e pei o le faiva nai Tuamasaga. Ae tatou te faafetaia le Atua Silisili Ese i lenei taeao manino ma le taeao totoa, lea ua tatou laulua fesilafai ai i le Maota nei. Fai mai o le Maota e malulautao ai le tofa i Aiga ma Tapaau, a o se upega lauga foi a Tumua ma Pule. Fai mai le Fai Salamo, “Lou agaga e, ia faamanu atu ia Ieova, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa, aua o le aso lenei ua fai e Ieova, tatou te fiafia ma olioli ai, ina ua tau lau o le faamoemoe.” Foi la le viiga i le Atua. ae faatafa le tofa i siliaga ona gagase lea ave faafutugoto i sou vaivai. Ona ou manatu lea, se i ou afe ane i si ou itumalo e pele i le loto, Faasaleleaga 5. I la outou puleto lea ua mafai ai ona ou saofai i le nofoa o le tatou itumalo i le saofaiga a Samoa. Le tapuaiga foi i faafeagaiga foi ma o latou faletua o lo o nonomanu ma talafaauto ma fai tatalo aua le manuia o si o tatou itumalo. O outou paia ma mamalu o mamalu e faaepa, e tuafesagamau, e lilipi foi matialologo aua manu o Malo. Faamalo le fai tatalo. Ou te faatulou atu foi i le paia o le Aiga Sa Tuala ma alo o Vaafusuaga, susu Iiga o le Maopu, afifio alo o Vaafusuaga ma lau susuga Sua, alaalatai foi Malaeulu le Matua Fetalai ma le Aimalae ma le nofo a Aluma ma le mamalu ia Salemuliaga. E faafeiloai atu foi i si ou nuu o Asaga i le afio o lau Afioga Matafeo ma le Aiga Sa Matafeo, le Matua ia Lualua ma Salepatu ma le fetalaiga ia Latuavau. E faafeiloai atu foi i si ou afioaga o Puapua, le afio o le Aiga Sa Tuala, le Maopu, ia aemaise foi alaalatai le mamalu i le nofo a ituaiga Pule ma si alii Malietoa, ia ma le mamalu ia Salemuliaga. Paia na o si o tatou itumalo, mai lava i Fogaleseuga seia paia Fogalematofa. Ae faagafua ia sou nofoaga ma galo sou leo i sou faatauvaa, ae se i faaleo lou agaga faafetai tele i lo outou faaeaea lea ua mafai ai ona ono tasi le futia ma le umele. I la outou tofa faatupu Satuala, Aiga ma Tapaau, ae a le nofo a toa i tulatoa ma le aufueloloa, lea ua tagalo tusi lo outou aao, avea au e momolia le tofa ma le faautaga aua upufai o Malo. O la outou pule lea ua tau ua tapani ua malie uo, ua malie le faaaloalo. Ae tapuai maia o le a manuia faiva o lo outou auauna e ala i la outou tapuaiga. Ou te faamalulu atu foi pe afai e sala le gagana, ia sala ia vala, aua e poto le tautai ae sese le i'a. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a taumafai atu se sao ia manuvao o lenei foi itumalo Faasaleleaga 5 e tusa o le Tala Faaopoopo ua i luma nei o le lumamea. E muamua ona ou faafetai i le poloketi miliona ua manuia ai si ou itumalo i le tele o vaega. Ua le gata o faleaoga ua toe faaleleia, ae le gata foi lea o maota tapuai, ia tele foi o maota ma laoa o si ou itumalo ua faalelei ona o le lelei ma matagofie o lenei poloketi. Ia ae le gata foi i lea, o nai matua foi e sulu mai aua pili o nai fanau aemaise pili o le Iunivesite. O lau mataupu lona lua lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tauala atu i le Minisita o Galuega Tetele, ou te manatu e le o po malae a o tulai mai le sui usufono foi o le Afioga ia Vuitupe ua taoto foi ua i le 20 tausaga talu ai, lea ou te manatua sa ia taua ai le lipotiina mai le auala sima lea o si ou itumalo, lea e tuaoi ai Alano ma Asaga. Ia, tele faafitauli ua tulai mai i lea auala sima. O le mafuaaga, ia ua tele, ua lautele le vai ae laitiiti le ala e agai ai i tai i le sami. Silafia foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai ia faapea foi le Minisita o Galuega Tetele, e 2 faletalimalo tautaua lava o si ou itumalo sa i le pito i tai. Ia, tele ina tumu i papalagi ona o le paepae ma le sesega o le oneone. Ia ae paga lea, ia ua toe tasi le faletalimalo ona ua faaleagaina i le maemaea o le vai lenei. mea la lea ou te manatua lava sa talosaga mai foi i le lauga faataupou foi a le afioga ia Peseta Vaifou i tausaga ua mavae ia le auala sima lenei. O le isi au mataupu lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, o le auala sima lea e ogatotonu o si ou nuu foi o Lano. Ia, e le o po malae na tafea ai le pasi, ia maliliu ai foi nisi o mamalu o le atunuu, manunua nisi, faaleagaina ai foi meatotino e pei o taavale. O le mea la lea e taatia atu i autafa o lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele se i e toe tagatagai ifo i ai. O le isi au mataupu lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, ia, taligalu o si ou itumalo. Ou te faafetai foi i le faigamalo ua mavae atu lea sa faatino ai taligalu o si ou itumalo. Ia o le taimi nei, ia, toe faaletonu le siisii o le tau aemaise le malolosi o galu. Ia o le agaga lava ma le faamoemoe o le malupuipuia o meatotino a le Malo e ala i auala, ia aemaise foi nai aiga foi o si ou itumalo o lo o nonofo lalata ifo i ai. Ia, taatia atu i ina ma le faaaloalo lava. O le isi au mataupu lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, ia, vaai lava ma le faanoanoa i auala galue o si ou itumalo. A malaga mai Faasaleleaga 1, tulou lava le upu e to ia te au, seia paia Faasaleleaga 4, lelei ma matagofie ia auala galue. Ae paga lea, ia, faaletonu lava auala galue o si ou itumalo. Tele ia tagata foi o si ou itumalo ua fia nonofo i uta, a o le mea ua tupu, ia, faaletonu lava auala galue. Ia, o lau mataupu mulimuli lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, e le o po malae i le faalavelave lea na tulai mai i Saipipi, ia lea na aafia ai foi le auala o le Malo. Lea ou te manatua na alu atu le asiasiga a le Malo, ia ma maua ai uta o laufanua o si ou nuu o Lano, na pei o le malae vaalele i le taimi o le faalavelave lenei. Ae ou te faafetai i le Atua, ana le sau le vai lea toe maua mai le isi mata o le vai, ia semeamanu e toatele lava ni soifua ma ni ola o le a maumau ai. Ia ae toe tagatagai ifo lau Afioga, lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tauala atu i le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, se i toe faalelei le vai lea i uta, se i toe faalelei le vai lea, ona tafe lava lea i le mea e tafe agai ai. O le mea lea e i ai a ulu tafega i uta e aafia ai isi ma itumalo ma si ou tama matua ia Tea. Ia o le mea la lea, se i toe silasila ifo i ai aua le faaleleia o le ala o le vai. Ia, tele nai au mataupu laiti, ae ou te manatu, ia ou te faafetai foi i le tofa ua ae i le poloketi lea o le miliona, ia o le a toe maua ai foi le $1,800,000 a si ou itumalo e faaleleia ai nai mea laiti. Ae ou te faafetai foi i lau Afioga i le Minisita o Tupe mo le Tala o le Tupe faatoatoa ma le limalima lelei e matuai taliaina lava e lou itumalo ma lagolagoina le Tala o le Tupe. Ia ou te manatu, ia pau lenei o mataupu a si ou itumalo. Ou te faafetai ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae o le a foi Sina i futu, ae ou te asuasu atu ai malu i puega, faafofoga Samoa pe afai ua paopapa i tuagalu se leo o le itumalo. E faamalulu atu foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Fono pe afai ua pisipisi le sami i se manatu, e matua atu i ina le tuu i le nofoa o Samoa, aua e maua ai le malosi o le ua vaivai. Si ou itumalo pele, ia, ta sao lena, toe oso foi le la. Faafetai i la outou tapuaiga ae faamagalo se aleu, maua le tofa alualumamao i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tofa i afioga i Sui Palemia, maua le finagalo i tootoo e fia o Samoa, o outou o lupe faalele na faia mai le fuifui, soalaupule manuia o Samoa nei ma a taeao. Manuia le Fonousu. Soifua. Faamalo i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta. Ua tau le ai o lapega, faafetai tapena. Faamalo le sui o le ula a o sou sao ia manuvao i le Tala o le Tupe. E mautinoa lava o lo o maualuga le tapuai mai a lou itumalo le Faasaleleaga 5 sa filifilia lau Afioga. Faamalo le onosai i le paia o le Palemene i lenei vaega o le afiafi. O lea ua tatou taunuu tonu mai i le taimi o le tatou malologa. Ou te faasilasila atu o le a faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa e 15 minute. te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Faamalo le onosai i le tatou Maota. E i ai le manatu ua faaaaogagase lava i le taumafaiga o le tatou galuega. Faafetai le faatoatoa. E faataatiaese Taualumaga mo le malologa ua maea saunoa le sui usufono mo Faasaleleaga 5. Ia, o le avanoa lenei mo se isi sui usufono mamalu e fia saunoa. Ia, o lea ua maua atu ua tutulai mai le sui usufono mo Vaimauga 4, ia a o se tasi foi o sui o le Komiti i le matau atu. Saunoa ua avanoa le Maota. Faafetai tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ua paleauau foi le taliga o le sua aua le paia o le Maota, aua lava le faasiligamalosi aua le faaauauina o le tatou galuega. Malo faafetai i lau Afioga, ia tainane le mamalu o le Ofisa o le Fono mo le malu afiafi. Ua faanae lupe o le taeao ina ua tafa ata o le tauleleia, ua saveioloolo foi le seuga o le tautai alii, tini paoo foi le uto a tapalega. Ua logo la le nai atea ua logo foi le nai amo, ua liligo le fogatia paulu tuau ma fuamalu, ua paia ma mamalu le Maota Fono o Samoa. Lele la ua nofoia le puna o saunoaga ua sooula le fala, tumua foi tupe lumaga tau le ai o saunoaga pei o le upu i le togialugaga, aua le Fonousu o le Palemene a Samoa aua le lauliliuina o le Tala Faatatau o Tupe mo le tausaga faaletupe 2025 i le 2026. Ae o upu e faasino i le papauta ma le papaloloa i Nafanua i le Fale Vaimauga, e faasuagata loimata o apaula nai vaea, faasuagata foi malu o le tapuitea. Tulouna la Tiafau o le malae o le faautugatagi a Samoa, tulouna le tupua ma le malae i Lepea ma Vaitagutu, o le malae o le manino ma le malae o le ava. Afio ai le Afioga i le Tupufia, afio ai lua Afioga i le Tama a le Fale, susu ai Seiuli o le Alo o le Malietoa, afio ai lau Afioga i le Aloalii, tausi vaatele le mamalu o la outou toafa ma le mamalu o le nofo a ituaiga ia te oe Faleata, tulou. A o le faamoemoe ua taunuu, o le laau lea o le soifua. Ave la le tatou faamua ma le faapolo i le tapaau i le lagi. Ua lele ua talia faautugatagi ua taooto peau o le sami, ua moe foi ma matamatagi. Tulouna la le malutauee o le Fono Aoao Faitulafono a Samoa, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. O le mamalu lava lea o le faa-Ao o le Palemene a Samoa, Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Tulouna lau Afioga i le Palemia, e ui lava i le taomia faalaefu ma le apulu o tofaga, talosia le agalelei o le Atua e taulu taulu toe faafoisia le soifua laulelei o lau Afioga. Tulouna le lua sa seelua, lua Afioga i Sui Palemia. Tulouna a outou Afioga i Minisita, sui usufono mamalu o le Kapeneta ma a outou Afioga i Minisita Lagolago. Tulouna le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le Sui Taitai, ia tainane lenei Itu o lo o agaia le tatou Malo. Ia e faatulou atu foi i le afio o lau Afioga i le Sao Faapito, ua tatou le faatasi i lenei afiafi, ae a le mamalu o lena Itu o le Maota, le afifio o sui usufono mamalu tutoatasi. Tulouna lau Afioga i le Failautusi. o le Fono Aoao Faitulafono. Lau Afioga i le Sui Failautusi ma le mamalu o le Pulega, ia ma le mamalu o le Ofisa o le Fono Aoao. O outou lava o le tao faafuavelo a le Palemene a Samoa. Malo le tautua tuavae aua taitai o si o tatou atunuu. Faatulou atu le tapuaiga Samoa, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le tatou Malo, lau Afioga Tuiaana ma lau Masiofo. Tulouna a outou afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou Masiofo. Tulouna lau Afioga i le Faamasino Sili, a outou afioga i Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, tainane a outou afioga i Faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo. Tulouna lau Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lau Afioga i le Sui Peresetene ma a outou afioga i Peresetene Lagolago, ae a le mamalu i alii ma tamaitai Faamasino o le Faamasinoga mamalu o Fanua ma Suafa. Faatulou atu foi lenei itumalo, afio lau Afioga i le Taitaifono o le Laulau-a-Fono a Ekalesia Soofaatasi, tainane Taitai o Ekalesia ma auauna o le Talalelei, Ekalesia Kerisiano i Samoa ma atunuu i fafo. Faatulou atu foi lenei itumalo, paia o le Faigamalo Tutuila ma Manua, afio lau Afioga i le Kovana ma le Lutena Kovana, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sui mamalu o le Maota o Sui, afio lau Afioga i le Peresetene o le Senate, a outou afioga i alii Senetoa. Ia, o le paia lava lea aua le afio o le Faleagafulu ia Sua ma Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma le Launiu Saelua, Faatuiolemotu, Laau na Amotasi ma Tootoo o le Faleula, ma upu ia te oe le Manuatele. O paia ia o Samoa mai le taisamasama o le Tuimanua seia paia Fili ma Puletuu sa tauilo ai Malo o Nafanua. Tulouna lava. Oo mai lea o se faamatalaga i si ou itumalo pele o Vaimauga 4, paia aua le tupua ma le malae, Sinave ma Ulumotootua, afio ai le tamaloa Sina lau Afioga Seumanutafa. Paia o Tauese Mulivai, afio ai fuaifale o Salevalasi, Tamaseu ma Faualo. Afifio oulua afioga i matua, Faaolesa ma Onofiatele, alaalatai ai le faletolu ma le Vainalepa. Paia e aiga ma gafa, a o le mamalu ia te oe Tuisamau, tulou. Ia, paia o nai o matou foiala i le afifio o usoalii, Tapaau, Faleupolu ma le mamalu o si o matou itumalo Vaimauga 4, ia tapuai maia ma le manuia si ou itumalo se i fai se tatou sao ia manuvao aua le Tala Faatatau o le Tupe ua opea nei i le Laulau-a-Fono o le Maota o le Palemene a Samoa. Manatu foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le afea i se tautalaga a lenei itumalo vaega aoaotetele o le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Ia manatu ona o lea sa aofia foi lenei tootoo i le lauliliuina o le tatou Tala Faatatau o Tupe pei ona sa fitaituga i ai le Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Komiti o Tupe. Ina ne i galo Afia i si ona vao pei lava o le manulauti o le tatou tapenaga a si ou itumalo pele o Vaimauga 4, avanoa tutusa mo le manuia o tagata uma. O le a tomua atu manaoga o si ou itumalo lau Afioga i le Sui Palemia, ia lau Afioga foi i le Minisita o Galuega ma Atinae Tetele. Lau Afioga, e pei lava sa matou militino ma le paia o si ou itumalo, aemaise foi ia matou feiloaiga, ia matau ai o lo o i ai ia ala taavale ma ala savali ua moomia le toe faaleleia lau Afioga. Nai aiga i le matou itumalo o Lalovaea Sasae, Lalovaea East, ia aemaise ai le alasima mo nai aiga o lo o faafesagai tonu ia ma le hall o le Ekalesia Aso Fitu Laumua i Lalovaea, o lo o i ai le alasima lena lau Afioga. Ia se i silasila ane i ai aua lava le saogalemu o le femalagaaiga ma le feoaiga o tagata o si ou itumalo aemaise o si o matou pitonuu i Lalovaea. O alasima ma auala kolosi lau Afioga i le Minisita o Galuega, aemaise lava i footpaths ia mai le auala kolosi lea mai le magafa lea i Vaisigano agai mai i Tufiaopa lau Afioga. Tele alo ma fanau o le Ekalesia o le tatou Kolisi Maualuga i Maluafou o lo o agai o lo o uia le ala lea lau Afioga. Ia, e vaaia lava ma le popole i taimi e fegasoloai i le taeao ia ma le tuua o galuega ina ne i lamatia ma aafia lo latou soifua i taavale afi lau Afioga. Ia faapena foi i footpaths lau Afioga, ia mai le auala lea i Tufiaopa ia agai atu i Malifa ma Leififi lau Afioga, o le toatele o fanau aoga o lo o savalia ia tatou alatetele ia, e le gata i le laumua i Malifa, ae faapena foi le laumua o le tatou Ekalesia Aso Fitu i Lalovaea. O moli auala lau Afioga, ia pei lava ona matauina i le tele o taimi, ia e i ai lava vaega o le tatou talafatai ma le taulaga i Apia o lo o fai ma le ola nisi o moli. Ia atonu o lo o tau faasoasoa le tatou eletise. E manatu lava le matagofie ma le saogalemu o le tatou talafatai ma le tatou taulaga i Apia lau Afioga, e avatu ai se tuualalo a lenei itumalo, se i silasila ane i tatou street lights, aemaise lava le talafatai o le tatou taulaga lau Afioga. Ma le faaaloalo. Si o matou pitonuu i Alamagoto ma Palisi, ia Aiofiti ma Vaimea, ia o le tele o nai o matou pitonuu ia lau Afioga e lofia i le vai pe a tetele timuga. Ae ua moomia lava le toe fausia o alavai aemaise lava si o matou aoga tulaga lua lea i Vaimea, ona e molimauina pea le to'a ai le suavai ma tetele ai tafega i taimi e tele ai timuga lau Afioga. E faapena foi si o matou pitonuu i Fugalei, ia o auala lava o lo o femalagaai ai le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise lava o totonu o le talafatai, ia e moomia lava le lelei o tatou auala. Ia e le gata mo tatou malo asiasi mai, aemaise lava le sologa lelei o le fegasoloai o taavale afi i le taeao ma le afiafi lau Afioga. Si ou pitonuu o Mulinuu, ia lau Afioga, e tele ina lofia i le sami pe a sua tutui le tai. Nai o matou pitonuu ia o Mulinuu ma Sogi e tele, manatu o lo o molimauina e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o lenei Maota, ia pe a oo ina sua tutui le tai, ia e lofia lava nai o matou pitonuu ia i le suasami. E tatalo atu ai i lau Afioga ma le agaga faaaloalo, e manatu foi a toe faaauau mai le tatou taligalu lea i tua tonu lava i le tatou maota lea i Mulinuu, le Maota o Tofilau, lena ua faataoto ai le tatou taligalu lena lau Afioga. Ia atonu a faagasolo mai loa la i tua i tatou pitonuu ia Mulinuu ma Sogi lau Afioga, e manatu ua saogalemu nai aiga o lo o afifio ai lau Afioga. Sa i ai le fuafuaga a le tatou Malo o le faia lea o se auala alo e agai mai tai i le Maota Fono i tua atu o le tatou maota lea i tai i Tofilau. Ia manatu e i ai nisi o a outou afioga i sui usufono mamalu o lo o aemaise foi faigamalo ua tuanai sa i ai le fuafuaga. E manatu foi e taua lau Afioga, aua a lofia Tiafau i le galu afi po o mala faalenatura, a o lo o i ai se auala e alo i ai le mamalu e le gata i le Faamasinoga, a o le tatou Palemene. Ne i mea ane ua lofia si o tatou atunuu i se mala faalenatura, ae o lo o i ai se auala alo e mafai ona vave ona oo ona kolosi mai i i Vaitoloa po o i Lepea, e manatu e saogalemu ai le feoaiga o taavale, aua e le na ma le laina lau Afioga i le feomai o taavale i Savalalo. ma le agai mai lea i Fugalei lau Afioga. E taua le toe tuu atu pea o se tuualalo lau Afioga i le tatou auala ma le taligalu lea i si o matou pitonuu lea o Mulinuu, ia saofaga ai ma se tatou auala alo lau Afioga, ia ua matagofie tele lea mo le le gata mo le tatou Palemene ae faapea foi i alii o le Faamasinoga. Ia ona oo mai lea o le talosaga a lenei itumalo i lau Afioga i le Minisita o Fanua ma Eleele. Faamalo faafetai i tofiga a lau Afioga i le Minisita, faamanuia le Atua i lou valaauina. Ae o lenei talosaga a si o matou itumalo ua loa tausaga, sa faataoto atu foi i le tele o faigamalo ua tuanai. Ia sa i ai foi le faamoemoe i lena Paeaiga ua tuanai, ua maea ona faamaape ma vaevae ia fanua ma eleele ia o le matou itumalo o le Fale Vaimauga, Moataa, Vaiala ma Agiagi. Peitai ane lau Afioga, ia o lea e talia le talosaga a si o matou nuu ia ma le matou itumalo. Ia e manatu e taua foi le matou i ai o ni fanua e tua i ai lo matou itumalo, aemaise le galueaiina o le tatou laufanua ma tuamaota ma tualaoa, aemaise foi le tatou poloketi lea o le miliona. Ua ou fia galulue lenei itumalo e leai ni eleele. Tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Minisita, se i toe silasila ane i le talosaga a lenei nuu faamolemole. O le tatou poloketi lea lau Afioga i le Minisita, ia e manatu foi atonu e le o i lalo o lau Afioga po o i lalo o le Minisita o Galuega Tetele, le tatou faatanoa vai lea i Alaoa. E manatu e taua tele lenei poloketi aua e tele le fesoasoani a le Faletupe Asia na tuuina mai, $1 miliona i le tausaga faaletupe 2024/2025, ia $3.5 miliona o lo o i totonu o le Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026. E manatu lava lau Afioga, o si o matou nuu i talafatai i Apia, a oo ina tetele timuga ma tetele tafega, ia ua aafia si o matou pitonuu. E taunuu ai le upu e faasino i si o matou afioaga, e aulu tafega e selefutia ai Vaisigano. A tetele tafega mai gauta i le tuasivi, e lofia uma lava le gataifale, aemaise le talafatai i Apia lau Afioga. Ae manatu a tino mai le poloketi lea o le tatou water dam, e manatu o le a saogalemu aemaise ai foi o le a le toe satia si o matou itumalo i le tetele o tafega ma lologa lau Afioga, aemaise lava ona o lo o nafa le matou nuu ma le tapenaina o le talafatai po o tai i le tatou matafaga lea i luma o le faletalimalo o le Sheraton, le black sand lena e i ai. Ae peitai ane lau Afioga, ia e moomia lava ni masini aemaise ai foi le meafaigaluega talafeagai aua lava le faamamaina o le tatou talafatai, aua lava le tatou malo asiasi mai, ia maualuga ai pea le tauleleia o si o tatou atunuu ma le tatou Malo e ala i turisi asiasi mai. Ia taoto atu i tafatafafuga o lau Afioga. Lau Afioga ona masalo ua toatele ia tootoo sa latou laga le mataupu lea i Fono Faavae lau Afioga i le Minisita, ia lau Afioga o ou mama na, matou tapuai atu i ou faiva. Ia alofagia lava le faafoeina o le tatou Fono Faavae lau Afioga. Ia e manatu o le sologa lelei o le tatou poloketi lea ia pe a tatou galulue faatasi. Ae faafetai tele o lea ua laga e isi sui usufono, ia faapena foi le talosaga a lenei itumalo ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Minisita o Aoga, ia faamanuia atu foi lenei itumalo i lou tulai mai. Lau Afioga i le Laaunafausia, ia manuia tele le... A o le tulaga lea pei ona saunoa foi i ai le Afioga i le Tupufia i le matou faleaoga fou, saolele lava le saunoaga a le Afioga i le Tupufia. Matou poloketi lea o le faleaoga o le Apia Primary lea e tatala i le masina fou lau Afioga, ia e tatalo atu ai, ia ona o lo o moomia lava le lelei o fesootaiga ia o le tatou upega tafailagi, aua lava alo ma fanau, matagofie le poloketi i le tino mai, Ia o nai vaega laiti ia lau Afioga e moomia le avatu ai le tuualalo i lau Afioga i le Minisita, ia se i silasila ane ona o si ou itumalo e silia ma le 11,000 alo ma fanau aoga. E le gata i le laumua i Malifa, o le laumua i Lalovaea i le Ekalesia Aso Fitu, laumua o le EFKS i le Kolisi o Maluafou, ia faapena foi nai a matou aoga ia tutoatasi, aoga ia private, le Peace Chapel ma nai a matou aoga lea Saint Mary's lau Afioga. Ia alofa ane i talosaga ia pei ona faatoai atu. O lo o i ai foi le talosaga a nai a matou aoga ia ua tapena i ai lenei itumalo. E le gata mo fesoasoani mo le fausia o faleaoga tetele ma faleaoga mo alo ma fanau, ia pei lava foi ona i ai le tatou paaga lea na fesoasoani mai, ia lea e i ai le matou faleaoga lea i Lepea ma Saint Therese. Ae faafetai tele i lau Afioga aua le faamaeaina o le tatou poloketi ia ma le faaaloalo. Ia, lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga, ia, e momoli atu foi le agaga faafetai ma le faamalo o lenei itumalo i lou valaauina. Manuia le tulai mai o lau Afioga i le Minisita. Ae o le tatalo ma le agaga maualalo, ona sa i ai talosaga a lenei itumalo sa tuuina atu i le Malo Tausi i le Paeaiga talu ai. Ia peitai ane ua le ogatasi foi le futia ma le umele e tusa ai foi o le talosaga a lenei itumalo sa tuuina atu. Ia o nai o matou pitonuu ia o Vaisigano ma Leone. Lau Afioga, ona o la e i lalo o lau Afioga le tatou Komisi o Faiga Palota, se i alofa silasila ane i tatou itumalo palota, aua o nai o matou pitonuu ia, tulou le Afioga i le sui usufono mamalu o Vaimauga 3, a o atu nai o matou tagata ia i o i le fono faavae o le Vaimauga 3, fai mai o outou la e i o i le Vaimauga 4. Ae omai foi i inei i le matou fono faavae, e le o maua ai nai o matou tagata ia o lo o afifio o suli ma feoi o le Aiga Sa Seumanutafa, o suli ma feoi o le Aiga Sa Tuiletufuga, e i nai o matou aiga ia, a ua le agavaa i le poloketi o le miliona lau Afioga. E tatalo atu ai, ia o fea lava se taimi ma se laolao e finagalo ai a outou Afioga i le Kapeneta e tofia ai se tatou Komisi Suesue, Commission of Inquiry o le tatou Faiga Palota, ia e tuu atu le tuualalo a lenei itumalo, aemaise nai o matou pitonuu ia, ua moomia le agavaa. E pei lava o le manulauti a lenei itumalo, avanoa tutusa mo le manuia o tagata uma. O lea e avatu ai le tuualalo ma le faaaloalo i lau Afioga, se i silasila ane i ia vaega ma le faaaloalo. A o i lava i le Komisi lea o Faiga Palota lau Afioga, ona o lea ou te mautinoa na i ai le talosaga a lenei itumalo sa tuuina atu i le paia foi i le Faigamalo Tausi na i ai i lena Paeaiga. Ia peitai ane pei ona talanoa atu, ia ua le saofaga teuteuga ia i le Paeaiga talu ai. Ae o lo o manino lelei aiaiga o le tatou Tulafono Tumau 171(2), 18 masina e ao ona faatalanoa ai Teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota. O lea ou te mautinoa sa i ai le Lipoti a le Commission of Inquiry i le Faiga Palota talu ai, ae ou te le o mautinoa pe na taoto i le Laulau-a-Fono a le Palemene le latou Lipoti. O le itu lea e avatu ai se tuualalo, ona o le umi o le taimi. Afai o lea e talanoa mai le Tulafono Tumau 18 masina a o lumanai ai le isi faiga palota, manatu laia, ia, pe ua le ogatasi foi le taimi faatulagaina o le tuuina mai o Teuteuga o le Tulafono Tau Faaofi i totonu o le Palemene, aua se faatofalaiga foi a le Komiti o Tulafono Tumau ma le Komiti o Faiga Palota. E avatu ai se tuualalo ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Minisita, se i silasila totoa ane i teuteuga talafeagai. Ia ua i ai foi faasoa, matou faasoa foi ma le Afioga i le Komesina o Faiga Palota, e le gata i lea o le Pule Faatonu o le Komisi o Toe Iloiloga o Tulafono, le Law Reform, ia o lo o i ai lava lo latou talitonuga, e tele le agavaa i totonu o le latou ofisa e toe fai ai se iloiloga nai lo le toe totofi foi o se isi Komisi Suesue. O le ala la lea o le alu o le taimi faagasolo o le Komisi Suesue lenei, ae tuai ona aumai lipoti. Aua e lipoti le Komisi Suesue i le paia o le Kapeneta, lipoti mai lea o le Teuteuga o le Tulafono o le Fono Aoao. A o si lape lea na i ai, ua tuai le faagasologa ma le tuuina mai o Teuteuga i le Fono Aoao Faitulafono. O le tatalo i lau Afioga, ona o lea e aafia ai si ou itumalo, aemaise nai o matou pitonuu ia, se i silasila totoa ane i ai lau Afioga ma le faaaloalo. Ia, ona mulimuli lea o se folasaga a lenei itumalo i lau Afioga i le Minisita o Tupe, ae faamauina le agaga faafetai ma le faamalo i lau Afioga i le Minisita o Tupe, aemaise foi le paia o le Matagaluega o Tupe, aua le tapenaina o le tatou Tala Faatatau o Tupe aua si o tatou atunuu o lo o tapuai mai. Pau vaega lau Afioga e fia oo i ai se tautalaga, ona o lea sa maua i le matou iloiloga, o le 2022/2023 na gata ai tatou faamatalaga o tupe a le Malo, public accounts. Na gata i le 2022/2023 ia public accounts tuuina mai i le Palemene. Ae manatu foi, e leai se isi Lipoti e tua i ai le mamalu o sui usufono, o le Lipoti o faamatalaga o Tupe a le Malo ma le Lipoti a le Pule ma le Suetusi Aoao. E manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na i ou aao le faataotoga o tatou Matagaluega ia e lua, e manatu foi o Lipoti ia e fesoasoani tele i le paia o le Palemene, sufiina o le tofa ma le faautaga i le faaaogaina o tupe a le tatou Malo. Ia o le mea lea o le tuualalo i lau Afioga i le Minisita, ia o lea ua maua o lena ua taoto atu i le Ofisa o le Pule ma Suetusi Aoao ia public accounts o le 2024. Ia o le faamatalaga lena e faaoo mai, ia talosia ia vave se taimi e tuuina mai. Ia a o le i tuuina mai foi le Tala Faatatau o le 26/27, e lelei lava le tatou sufi o tala faatatau o tupe, ua taoto foi ma faamatalaga o tupe e tua i ai le tatou faatofalaiga, aemaise lava o le faaaogaina tatau o seleni a le tatou Malo sa faamaonia atu e le Palemene. E manatu taoto atu i tafatafafuga o lau Afioga i le Minisita o Tupe. Ia, manaoga mulimuli o si ou itumalo lau Afioga i le Minisita o Tupe, ia o lea ua mavae le tatou faiga palota. Ia tefa le tauala, ia o lea foi ua lata mai faiga taulaga ma le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia pe le maua se pasene o le tatou NPF, ia aua nai o tatou tagata, aemaise foi si ou itumalo o lo o tuitui mai pea, ia pe maua se pasene o le tatou NPF, ia ae taoto atu i tafatafafuga o lau Afioga, ia aemaise le mamalu o le tatou Faalapotopotoga o lo o i ai le lumanai manuia o le tatou atunuu. Ia ona faatai lea o se matou faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ae ou te le i nofo i lalo, e momoli lava le agaga faafetai tele i le paia o si ou itumalo aemaise lava i auaunaga totofi a le Atua, lau Susuga i le Toeaina Efu Efu ma le faletua ia Hana, ia ma le mamalu o le tatou nofo a faafeagaiga o le Pulega Apia Sisifo, ia faafetai tatalo. Ia, si ou tama faafeagaiga lau susuga i le faafeagaiga fomai Latu Latai ma le faletua ia Lotu, ia malo tapuai. Faapena foi nai ou matua penisione malolo manumalo, Leauma Faletoese ma le faletua, ia faafetai tatalo, manuia ai lo tatou faamoemoe. Ia, lau susuga i le Toeaina Faatonu ia Auvaa Peseta ma le faletua ia Aiga, ia faafetai tele tatalo i lau susuga i le Toeaina Faatonu. Ia, si ou tama faafeagaiga toeaina ia Christian Aloalii ma le faletua ma le paia o le Ekalesia EFIS, ia faafetai tele mo le talosaga ua manuia ai la outou sui. Ia, si ou faafeagaiga ia Samani Ioane ma le faletua ma le Ekalesia Katoliko i Taufusi, lau susuga i le Tiakono Fonoti Brown ma le faletua ia Siala ma le paia o le Ekalesia Katoliko i Saleufi, ia e le gata i lea o le susuga i le Tiakono ia Fata ma le faletua ma le Ekalesia Katoliko i Nogafuafua o le tatou faletolu, ia faafetai tatalo o lo o manuia ai pea la outou sui. Ia, si ou tama tiakono ia Tupai Ioane, aemaise foi le faletua ma le Ekalesia Katoliko o Lalovaea Sasae, aemaise le afioga ia Patele ia Moemataia ma le afioga i le tiakono ia Meki ma le faletua, le paia i le Ekalesia, le tatou Ekalesia i Palisi, ia faafetai i la outou tapuaiga. Ia, paia o si ou itumalo i tina ma tama matutua ma matua tausi, ia manatua pea outou i talosaga i lea aso ma lea aso. Paia o si ou itumalo o lo o faia le fatuaiga tausi i le ao ma le po, aemaise i latou o lo o tautuaina le Malo ma Kamupani Tumaoti a le tatou Malo, faamalo le galulue. Le vale so outou taui o lo o silafogo le Atua i la outou tautua o lo o faia i si o tatou Malo, taui sautualasi le Atua lo outou feagai ma tiute ma faiva. Ia tupulaga talavou, fanau, aemaise si ou itumalo o lo o i ai aafiaga tumau. Ia e manatua pea outou i talosaga, aemaise lava la outou tapuaiga ia manuia ai la outou sui usufono. Ia, e le faagaloina nai ou aiga, aiga Sa Malietoa i Sapapalii, e le gata foi i lea i si o matou aiga le Utusuatele i Mulivai Safata, si o matou aiga i Apia, ia faafetai tele lo outou agalelei. Faafetai i la outou talosaga ua manuia ai le faamoemoe o la outou sui usufono. Ia si ou toalua ma si au fanau, ia faafetai tele mo le lagolagoina o le tatou faamoemoe, aemaise si ou toalua ma si au afafine o Grace. Ia, se i oo i le Kerisimasi ona fai atu lea o le meaalofa a le sui usufono ia te outou, aemaise si au fanau o lo o feagai ma suega faaiu o lenei tausaga i le vaiaso lumanai. Ia agalelei le Atua, agalelei le Atua i fanau uma a si o tatou itumalo. Ua amatalia i le vaiaso nei suega faaiu a nisi o alo ma fanau a le tatou itumalo. Ia faamanuia tele le Atua i le feagai ma suega faaiu o lenei tausaga. Afioga i le Taitaifono ma le tatou Komiti galulue, si au Komiti Vaimauga 4, faafetai tele. La outou pule lea, faafetai mo lo outou lagolago aemaise la outou tapuaiga ua manuia ai lo tatou faamoemoe. Ia, foi mai lea o se tautalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faamanuia le Atua i lou valaauina, aemaise le feagai ai ma le Fono Aoao ma le Palemene a Samoa. Ia maua le tofa ma le faautaga i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lagolagosua foi i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Manuia la oulua afioga i sa seelua le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma sui usufono mamalu uma o lenei Maota. Ia e ola le sui usufono o Vaimauga i le agalelei o le Atua. Faafetai. Ua faamalo le saunoa i le sui usufono na se i maea atu nei le saunoaga, o se tasi foi o sui o le Komiti sa lauliliuina le Tala Faatatau o le Tupe o lo o faagasolo nei lona talanoaina e le Maota. Faamanuia atu le Atua i lou valaauina, faamanuia foi le Atua i le itumalo o lo o tapuai mai aua ou faiva. Ia o lo o tatala atu pea le avanoa i nisi o sui usufono e fia saunoa aua le Tala Faatatau o le tatou Tupe. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o Aleipata Itupa i Luga, o le Minisita Lagolago foi o le Matagaluega o le Siosiomaga. Ia, saunoa ua avanoa le Maota. Manuia le saunoaga. Ou te faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le avanoa faaauro ua mafai ona tuuina mai i lou nei sui usufono e fai ai se sao o lou itumalo pele o Aleipata Itupa i Luga, aua foi le Tala Faatatau o le Tupe ua lumamea nei o le Laulau a Fono. E manatu foi o lea ua maea ona sasa le aveo e pei o vei o tausala. O lea foi ua maea ona e sui le titi na salasala, le faasolo manogi, le tui veevee, sula ai le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau Sili i le lagi i le taeao ua sola. Aua o lea ua tatou fesilafai, pue o manu ae le o pue o mala. Ua tatou feiloai i le lagi e mama ma le soifua laulelei i le alofa ma le agalelei o lo tatou Matai Silisili Ese i le lagi. Ia, tau ia ina ia tumau atu pea le viiga ma le faamanu, le faaneetaga i lo tatou Tama, aua o Ia e ana le malosi uma lava. Ae ou te muai faatulou atu i le paia o le Maota Fono o le Malo o Samoa. Faatulou atu foi i le Maota Fono i Tiafau o le Maota o le Faautugatagi a Samoa. Ou te muai ta la Faleta, Salautouto o le atuao o Malo i ou paia sauoo ma ou mamalu sausaugata Samoa aua o oe o le aomamala. I ou paia popo ma ou pa le solo, e amata mai le Anapapa o le taisamasama o le Tuimanua, seia paia le pulapula lagoto siuafanua i le Alataua. Aua o ou paia o aiga o Tupu, o aiga o Nofo, o aiga o Ee, o aiga o Papa, o aiga Tafaifa. O le paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma latou Aiga, o le usoga ia Tumua ma Pule, o le Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le faagaloina foi le tapuaiga mau a Le Ao Mamalu o le tatou Malo, le Afioga Tuiaana Tuimalealiifano Sualauvi II ma lau Masiofo. E le faagaloina foi le tapuaiga mau a lau Afioga i le Faamasino Sili, o afioga i alii ma tamaitai Faamasino, ae a le mamalu o le Ofisa o Faamasinoga. E avea foi lenei avanoa taua ou te faafeiloai atu ai i le paia i Taitai o Ekalesia uma i Samoa nei, ae le gata i lea o atunuu e mamao. Malo le lagi e mama, malo le soifua manuia. E avea foi lenei avanoa taua ou te faafeiloai atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le Sui Fofoga Fetalai, le Afioga i le Failautusi, le Sui Failautusi, le mamalu o le Ofisa o le Fono, o outou o lo o vae ma lima i ai le Fonousu a le Malo o Samoa. Faamalo le galulue. E avea foi lenei avanoa taua ou te faatalofa atu ai i le afio o lau Afioga i le Palemia o le Malo o Samoa. E ui lava ina tatou le faatasi ona o sailigamalosi o le tino, ae i ai le talitonuga e le o tuulafoaiina lau Afioga i le tatalo. E avea foi lenei avanoa taua e faafeiloai atu ai a oulua afioga i Sui Palemia, o Minisita o le Kapeneta, e le gata i lea o Minisita Lagolago i lenei vaega o le afiafi. Faamalo le galulue, faamalo le onosai. E avea foi lenei avanoa taua ou te faafeiloai atu ai i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega uma a le Malo o Samoa, e le gata i lea o Ofisa Sili ma Ofisa Sili Lagolago o la outou galuega o lo o faapena ona manuia ai faiva o Samoa mo a taeao. Faamalo le galulue, faafetai. E avea foi lenei avanoa taua e faatulima atu ai le tapuaiga mau a si o tatou atunuu, o tatou tama ma tina matutua o lo o tui mai le muli o le papa ma ula mai le mulila aua le alofaiva o Samoa ma lana Palemene. Faamalo tapuai, faafetai le nofo tatalo, faafetai i la outou tapuaiga. E avea foi lenei avanoa taua ou te faapai atu ai ma le agaga faaaloalo i le paia o si ou itumalo e pele i le agaga, Aleipata Itupa i Luga. I le afio o lau Afioga i le Tuiatua faanofonofo, lau Tofa i le Matua Fuataga, o oe o le uluai Tumua ia Samoa, o oe o le Ao Tumua. Le paia i le Fale Alii, Amituanai ma laua Suafa, o lo outou toafa i tootoo, le igoa ia Leifi, mamalu ia Saleaaumua. E faatalofa atu foi i si ou nuu i Vailoa, i le afio o lau Afioga Saofetalai lau Afioga Saumalu. Susu lau Susuga i le Ao Mavaega, afio le Falelima o Alii, ae a upu ia te oe Tualevoso, le mamalu ia Salelealii. Ou te faatalofa atu foi i lenei vaega o le afiafi i si ou nuu pele o Ulutautogia, le afio o le Tama a le Malo lau Afioga Sagapolutele Tama a le Ie, afio lau Taofia Taiai tainane o le matua ia Falanaipupu, ae a le mamalu ia te oe Sauluafata. Ua faamalo faafetai le feagai ai o le tatou atunuu ma le tatou faiga palota. A o lea ua outou tusilima ma ua to la outou pule i lou nei tagata faatauvaa e auauna ma tautua aua si o ta itumalo. Faafetai tele i la outou tapuaiga, faafetai le nofo tatalo. E momoli foi le agaga faafetai i le aufaigaluega totofi a le Atua i totonu o si ou itumalo, le tama faifeau, le susuga ia Vaaitua ma le faletua. E le faagaloina foi lau Afioga i le Sea ma le tina o le Faasinoti. E le faagaloina foi lau susuga i le faafeagaiga Ulutautogia, faamalo faafetai, faamalo le nofo tatalo. O la outou tatalo o lea ua ae manuia ai le faamoemoe o si o tatou atunuu e pei ona i ai le faiga palota. Ia ona ou manatu lea i lenei vaega o le afiafi, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i taumafai atu ia se sao o lenei itumalo aua le Tala Faatatau o o le Tupe ua faataoto nei i le Maota Fono. E muamua ona ou momoli le agaga o le faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, lau Afioga Mulipola, e tusa ai ma le tala manino o le Tala o le Tupe ua mafai ona faataotoina i le Maota Fono, ma ua faapena ona lauliliuina lenei vaega o le afiafi. Faafetai tapena, malo le lavapapale. E momoli foi le agaga faafetai i le paia o le Komiti o Tupe ua faapena ona outou gapatia aua le tau iloiloina o le Tala o le Tupe e pei ona i ai nei. Faamalo faafetai galue. Ae i ai le lagona, ia, e lelei ona tuusao atu se lagona o lenei itumalo, a o ni nai vaega e otooto atu e fia faaleleia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faamuamua atu le falemai i Lalomanu. Na ona taoto atu i tafatafa o lau Afioga i le Minisita, e moomia se toe faatele ona ua le lava potu, e faapena ona taooto ai mai gasegase. Lua, o le suavai maua o lo o faapena ona taumafaina e si ou itumalo. Mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, ua matauina ua tele le suasami o le suavai lea o lo o taumafaina e si ou itumalo, e tele le suasami o lo o i ai. Ma ua maea foi ona ou talatalanoa i le Afioga i le Ofisa Sili o le Pulega o le Suavai, ia ma ua faapena ona aumai lana tuualalo i le faaleleia o lea vaega. O le mea lea lau Afioga i le Minisita, ia na ona faataatia atu i autafa. O le vaega lona tolu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o itu tau aoaoga. E fai lava si pau maualalo o le vaega lea i si o matou itumalo, ona e fai o le faaletonu o faleaoga, a ua le lava foi faiaoga. O le mea lea e tatalo atu ma le agaga maualalo lau Afioga i le Minisita, ia se i tautuana ane, e moomia lava ni nai faiaoga i si o matou itumalo. O le a lelei foi lena o le aputiputi ma faapena ona faasolosolo ina manuia le aoga a nai fanau pe afai e atoatoa tulaga uma ia. O lona fa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o le itu tau faatoaga. E tatalo atu i lau Afioga i le Minisita, ia, e moomia lava ni nai masini aua le faatoaina o le vaomatua e pei ona i ai. O le talo i tua i si ou itumalo, o le talo numera tasi lava lea ia Samoa, le aano o le talo. O lona uiga, e tatau ona ave uma i ai le faamuamua a le Afioga i le Minisita aua le faaleleia ina ia faapena ona manuia, ona faapena foi lea ona manuia le taumafaiga a si a tatou Matagaluega. O le mea lea, e tatalo atu i lau Afioga i le Minisita, ia alofagia o ni nai masini ua le o toe gafatia i lenei vaitau. Ua le gata foi i lea, ua utiuti foi tupulaga lalovaoa ua faapena ona tele ina faimalaga atu i atunuu mamao aua tatou polokalame nei a le SOE. O le mea lea, ia, tatalo atu i lau Afioga i le Minisita, se i utagia ane lea vaega. O le lona lima lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le gataifale, e manatu ona o le tulaga lea e fitoitonu i lau Afioga i le Minisita ma au nei, ae lelei pea le faaleoina, ona o tu ia ua leva ona moomia le fia faaleleia. O le gataifale i Lalomanu, talu lava ona maea le malu faalenatura, faaleagaina uma lava le amu. Ua le toe maua la se amu e nofo ai ma ola ai le i'a. A o le i'a foi mai si ou itumalo, o le i'a aupito sili foi lea ona lelei le taumafa. O le mea lea, ia na ona faataoto atu faapena i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i vaavaai i ai. E fia faaleleia le itu lea. Afai o i ai se isi fuafuaga a le ma Matagaluega e pei ona i ai o lo o faataoto mo se amu fou, ia, ona o le tulaga lena o lo o i ai. E oo foi i le mea o le limu, o le limu le isi vaega o lo o tele lava le faaletonu la e i ai, e aafia ai le gataifale. Ia pei o nai vaega ia ua taumafai atu e faapupuu atu ma tuuina atu aua se manuia lautele o si o tatou atunuu aemaise o si ou itumalo. Ia ona oo mai lea i lenei vaega o le afiafi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e momoli lava le agaga o le faafetai tele. Faafetai i lau Afioga mo le faafoefoeina o fonotaga a le tatou Palemene, faamalo i lau faatofalaiga. E le gata foi i lea o le paia o le Ofisa o le Fono i lau fetalaiga lau Tofa Tootoo Satama ma le mamalu o le aufaigaluega, faafetai, faafetai tapena, faafetai i outou faiva ma tiute. E i ai le lagona, ia lou itumalo e, ia aumaia lea o la outou, to maia la outou pule, aumaia lo outou faatuatuaga i lou nei tagata faatauvaa ou te tautua ai ma le faamaoni aua se lelei o le ta itumalo. E momoli le agaga faafetai i le tapuaiga mau a si o tatou itumalo, faafetai le taputapuai, faamalo le lavapapale tiute ma faiva. E avea foi lenei avanoa taua e momoli ai le agaga o le faafetai i le paia o si ou aiga, e le gata i Samoa nei, a o uso foi ma tuafafine o lo o faapena ona aumau i atunuu mamao, faafetai i la outou tapuaiga, faafetai le nofo tatalo, faafetai o lea ua faasolosolo fuafuaga a faapena foi o tiute ma faiva e pei ona outou tapuai mai ai. E momoli foi le agaga o le faafetai i lenei vaega o le afiafi i si ou toalua pele ma si au fanau o lo o taputapuai mai, faafetai tapuai, faafetai le nofo tatalo. E le faagaloina si ou itumalo, faafetai i la outou puleto, faafetai ona o la outou faaaloalo, o la outou faatupu ma la outou faatamalii, ou te le seiina ina ne i lelea. Ou te le paleina foi, ae o le a teu i le va o lou fatu ma lou mama, e le toe galo. Ia ona faatai lea ma se leo o lenei vaega o le afiafi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, agalelei le Atua i toe taimi o le fonotaga a le Palemene, ia lagimama le paia o sui usufono uma o le tatou Maota, lagimama foi le paia o le aufaigaluega a le Malo o lo o mafai ona tatou faatasi i lenei afiafi, ae ola le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua. Ua faafetai atu le Nofoa e tusa o le saunoaga maeaea ua saausi a lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o le Siosiomaga i lou foi sao i le Tala o le Tupe. Ua oooo lava le saunoaga e le gata i le tapuaiga a Samoa aoao, ae o lou lava itumalo na se i tusiaao i lau Afioga e fai ma sui i le Palemene. Ae a le tapuaiga a faafeagaiga o lou itumalo na se i e afe faafetai ane i ai. Faafetai tapena. Ia o lo o avanoa lava le Maota mo se isi foi sui usufono e fia saunoa e tusa o le Tala o le Tupe. Ia, o lo o avatu lava le avanoa i le Nofoa e tusa ai foi o sui usufono o le tatou Palemene. E leai foi se afaina i sui o le Komiti, ae taoto atu lava i lo outou Taitaifono e faamaeaina mai le taimi mulimuli. A o le maua o le avanoa, ia o se mea faigata lea, o le a lafo atu lava ia te outou, aemaise foi nisi o sui usufono e le i oo atu i ai le faasologa. Ia, pe a matau atu le Nofoa i le faasologa o le tatou galuega, o lo o sologa lelei lava le tatou galuega i le taimi lenei. O lea lava e felafoai lava i lea ituvai i le Malo e faapea foi le itu o lo o agaia le faigamalo e faapea foi sui tutoatasi. Ia, ae o le faafaigofie o le tatou galuega ma le faapuupuuina o le tatou galuega e tusa ai foi o aso fono, ia e pau lava i luga o a outou afioga le faaaogaina o taimi e tuu atu e le Fofoga Fetalai e tou te saunoa ai e tusa o le Tala o le Tupe. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o se tasi foi lea o sui o le Komiti, ia le afioga i le sui usufono o Samatau ma Falelatai. Ia saunoa ia ia manuia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lo matou avanoa. E manatu foi ua vela le fala, alu lenei aso o faaaugase lau Afioga ma le tatou Palemene. Ona i ai lea o le manatu e leaga o lou sui usufono e le o se sui usufono taupou, ia, a ua uma ona ou faaipoipo i le Palemene i le Paeaiga lea na tea nei. O le a ou le lauga la faataupou. E manatu ai o paia ma mamalu o le Tafatolu Fefaatauagai o le Malo, le Palemene, o le Pulega faapea foi le Faamasinoga, ia ma le faa-Ao o le Malo, ia o le a nuunuu atu ia faatini o tausala. E talitonu ua logo'i logo'a, ua alu foi lenei aso o sausaunoa i ai sui usufono mamalu e pei ona i ai le tatou fonotaga i lenei aso. Ona faapea lea o se manatu, ia, faapitoaugafa se faamatalaga i si ou itumalo Falelatai ma Samatau, i le paia o le afifio o le Toafa o Alii, afio Fiame ma le Gafa, afio foi le Maopu o le Tuiaana, afifio alo o Tamaalelagi, ia alaalatai le mamalu ia te oe Leulumoega. Ia faapea foi si ou nuu o Falelatai, le paia i le afifio o le Falefitu o le Aiga Tauaana, o le ati a Tagaloa, ia faapea foi le afio o Faasavalu ma lona aiga ia Sa Lu ma Auvaa i Peau, ia afio Asi ma Tama a Tausala ma le Taausoalii. Ia faapea foi le afio o le matua ia Tonumaivao, ia ae tainane foi le afio o Taiivao na falefia i ai le Aiga Tauaana. Ae a le tapuaiga a lau Tama a Aiga, Tama a le Aiga Tauaana, le afioga i le Tuimalealiifano, ia ua avea nei ma Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo. Ou te fia faaaogaina foi lenei avanoa e molimoli atu ai faamaisega i le tuua ai o le Malo i le afioga i le alii matua, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila Talitonu, o le Taitaifono foi o le paia i le Falefa ma le tatou nuu i Matautu. Tulouna le gasolosolo o ao ma le to o le timu i le paia o le Falefitu o le Aiga Tauaana. Tulouna foi le lagia o Maota e fia, ae tainane foi le taape o papa i le afioga i le Tuimalealiifano. A ua usuia foi le fono i pata o tua o mauga, e alaalatai ai oe Galuefa ia Falelatai ma le tagata o le vavau, vae o le Nofoafia ma le tula o Salogo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ou te fia faaaogaina lenei avanoa e molimoli atu le agaga faafetai tele i si ou itumalo Falelatai ma Samatau. Si ou nuu i Samatau, faafetai i la outou pule ua to, o lea ua outou tusiaao ma aumai foi le avanoa lona lua ou te nofoia ai le nofoa o le tatou itumalo i lenei foi Paeaiga Lona XVII. E momoli atu le agaga faafetai tele. E le i faigofie le tatou filifiliga, ae sa tatalo foi le aufaigaluega paia a le Atua ma o tatou galulue faatasi, ia o lea ua taunuu i le manuia le tatou faiga filifiliga. O le mea lea e momoli atu le agaga faafetai tele. Faapea foi si ou nuu i Matautu, faafetai tele i la outou tofa ma le faautaga, lo outou faatuatuaina o le auauna faatauvaa e faaauaua lenei foi Paeaiga Lona XVII. O le upu moni e pei ona silafia le tulaga sa i ai le tatou tapenaga ma le faatinoina o le tatou faiga filifiliga, ia e leai lava se faiva e asa ma se maumau. Ma e tonu foi le tagata i lona finagalo. O le tatou nuu e pau lea o le nuu ia Samoa atoa e mamalu lana afioga tutasi. E tele foi faamatalaga i luga o le ea e uiga i le afioga tutasi o le tatou nuu. Ae i ai lou talitonuga, tofia e le Atua Samoa e pulea matai, ma ave i ai le faatuatuaga a aiga taitasi. O le filiga foi o le tofa ma le faautaga i le tatou nuu, ia o upu masani, sama se mago, saili i le tai se agavaa, saili i le vao se mataalia. A tasi le filifiliga a le tatou nuu, ia, o le mea lea e iloa ai le nuu maopoopo. E le o se afioga tutasi e faamata'u ai se isi, a o le afioga tutasi e maua ai le maopoopoga ma sailimalo ai, ia e pei ona sapi ai lo tatou nuu i le tele o tausaga. O le mea lea, e momoli atu le faamalo ma le faafetai. A o le lui foi lea i le saofaiga a le tatou afioga tutasi, ia o tatou silasila i le Atua ia faia pea Lana amiotonu i taimi uma, aua ua aumai ia i tatou le faatuatuaga aua le tausiga lelei o le tatou nuu. O le mea lea, e momoli atu le agaga faafetai tele. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia na ona ou faamanatu manaoga o si ou itumalo. Pei lava ona i ai lena tausaga ua paeaiga ua mavae atu. E na ona matou taulogologo ma tuu atu pea i le Malo manaoga o lenei itumalo. Lau Afioga i le Minisita o Galuega, po o lau Afioga foi i le Sui Palemia, e tele manaoga o lenei itumalo sa tuuina atu i le Minisita i le Paeaiga ua tuanai atu. Peitai, o le tele o mea e le i faatinoina. O le auala sima o lo o i matamata nonofo, o i tonu o lo o ee papaaao ai Le Ao Mamalu o le Malo. Ae a silasila lau Afioga ma le Faigamalo i le tulaga o i ai le alasima lea, ua leva ona gau ma ua le saogalemu mo le femalagaai e le gata o tagata o si ou itumalo, ae faapea foi le mamalu o le atunuu fefaafioai. O le tulaga o auala galue, faafetai na maua le fesoasoani i le poloketi o le miliona. Sa tau faalaulelei ai le tele o auala galue o lenei itumalo. E pei foi ona silafia, tasi lenei itumalo e malosi i faifaatoaga. O le itumalo lenei o lo o support ina le tatou, e le gata i le maketi i fafo, ae faapea foi le fofoga taumafa o le atunuu. O le tatalo a lenei itumalo, o le tele o auala galue a lenei itumalo ua nofoia e tagata ma aiga. Ia e pei foi ona malie i le saunoaga a le Minisita i lena Paeaiga ua tuanai atu, ia, e faatino auala galue i lalo o fono faavae e auala e alu i faatoaga. A o nofoaga o lo o alaala ma papaaao ai le mamalu o le atunuu, ia o le mea lea e lafo atu i le Malo. Peitai, ia sa ou lagona lava i lena Paeaiga ua tuanai atu, ua na o se folafolaga e faalele ae le taunuu, aua sa manino i le Tala Faaletupe o lena foi Paeaiga ua tuanai atu, e leai lava se provision e aumai i le paketi e faatino ai folafolaga ia sa folafola. Peitai o lenei tausaga faaletupe, ia o lea ua matau atu ua i ai se tupe ua faaagaaga e faatino ai lea vaega taua, e ui ina laitiiti, ma e le taitai ona auau ai le faasoa a le Malo i le tele o manaoga o itumalo, a o le mea aupito sili ona taua o lea ua i ai se mea e amata ai. Ae na ona matou tuutuu atu i tafatafa o lau Afioga i le Minisita, ia se i tautuana auala galue o lenei itumalo. O le auala galue i si o matou nuu i Samatau, ia e le tatau ona toe taua o se auala galue. O le auala lea e tau i le pamuvai a le Pulega o le Suavai, ia pe a ma le 2 i le 3 kilomita le mamao. Sa maea foi ona faata, peitai o le taimi nei, ua matua toe faaleagaina atoa lava, ua moomia le toe reseal o le auala atoa. E le gata e fesoasoani i le mamalu o si o matou itumalo o lo o afifio ma papaaao i lea vaega, a o le fesoasoani foi i le Pulega o le Suavai ma isi Matagaluega a le Malo e pei o le Faalapotopotoga o le Eletise, ia, i le tali atu i taimi e faaletonu ai le auaunaga, ae o atu o la e lelei auala e vave ona faatino ai le auaunaga. E faapea foi i le auala i totonu o le nuu fou lea i Sualo e pei ona silafia, o le pitonuu lea e tuaoi ma Manono-uta. O fanua foi ia o le Malo lea sa faamatuu atu i si o matou nuu i Samatau, ia o lea ua faasopolia uma i fale ma afifio ai foi le mamalu o le itumalo, ae peitai ua faaletonu le auala, e le i soo foi le suavai. Se i silasila ane lau Afioga i le Minisita i nai vaega ia e fia faaleleia. E faapena foi le auala galue i le pitonuu o Matautu, ia, sa faataina muamua, a o le taimi nei, ia ua uma foi ona toe faaleaogaina uma le ta sa i ai, ia ona o le mea lava lea e matauina o le leai o se maintenance. E le gata i auala galue, ae so o se mea lava i le infrastructure o lo o matauina, e oo foi i falemai ma fale o le Malo ma Ofisa. Ia e pei o le isi lea vaega e tatau ona silasila totoa i ai le Malo, ia lava tupe faaagaaga e fai ai le maintenance, aua a faatamala tatou i le tausiga o aseta, ia e alu maumau tupe a lo tatou Malo i galuega tetele nei o lo o fitaituga i ai. O le tulaga i taligalu, ia ou te le o mautinoa i le taimi lenei po o le Matagaluega o Galuega po o le Matagaluega o le MNRE, ae tasi lenei itumalo o le tele o ona fanua ua aia i le sami. Ia e avatu le talosaga, sa talosaga foi i le Paeaiga talu ai, ia peitai e oo mai lava i le taimi nei e le i faataunuuina. O le tulaga i le eletise i totonu o si ou itumalo, ia, e tele le faaletonu o lo o i ai. Ua maea ona fausia le matou fale foi lea e tau o le fale o le sulufaiga i lalo o le polokalame a le ADRA. Ia peitai e le i oo i ai le eletise, ia lea foi ua uma ona avatu le talosaga i le faalapotopotoga, ia se i silasila i ai lau Afioga, aemaise o le vaega tonu lea e fai lava si vaivai tele o le eletise. Ua uma foi ona lipoti i le faalapotopotoga, ia o lo o talia pea se latou galuega faaleleia, aemaise o le tulaga o lea e i ai le faleaoga i i le auala lea, ia ua tele ina faaleagaina masini computers, ia o air condition po o ea malulu, ia faapea foi ma le tele o appliances e alu i le eletise, ia ona o le vaivai tele o le eletise i le vaega lea o si o matou nuu ma le itumalo. Ona ou oo mai lea i le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia, sa i ai lava le fuafuaga e faatino le falemai o lenei itumalo i le Paeaiga ua tuanai atu nei. O lea foi sa faafofoga lava lenei Maota, a o le saunoaga a le Afioga i le Minisita, ua maea mea uma, toe lava o le pao o le samala. Ia, ae faanoanoa o lea ua uma atu le Minisita, ia ai lava ua afio le Minisita ma ave lana samala. Ua ou le iloa la po o le a le samala o le a faatino ai le falemai o lenei itumalo. Ia o lea foi e afio mai le Minisita o Aoga sa vaavaalua atu ma le Afioga i le Minisita. Ia fesoasoani ane lau Afioga i le Minisita o Aoga, ia e tele lou silafia i tulaga sa i ai. Ia o le tulaga lea na faateia au ina ua logo mulimuli atu nei lava o le a fai le faiga palota. Ia ou te le iloa po o se tala sao pe... ae fai mai ua le pasia le fanua. Ia a o le mea foi ta te faanoanoa ai, o le leva ona taulagi o le falemai o si ou itumalo, ua uma foi ona alu atu asiasiga, ia ae oo o le a fai le palota ae fai mai ua le mafai ona fai e le pasia le fanua. Ia lena ua ou tusi atu i lau Afioga i le Minisita, afai ua le pasia le fanua, ia e 2 isi fanua na ua faailoa atu i lau Afioga, ia se i e silasila i ai mo le faataunuuina o lenei poloketi taua, ona e taua tele le falemai mo si ou itumalo, aua e le gata i le mamao i tua, ae mafai foi ona fesoasoani i nisi nuu tu tuaoi. Ua ou vaai atu o lea ua manaia le progress o le falemai a Lefaga ma Faleaseela. Ia faafetai. Ou te le tau faaleaga atu i le vaega lea, ae na o le agaga faafetai. A mafai foi la ona amata ma le galuega a Falelatai ma Samatau, ia ua manaia tele. Ma le agaga faaaloalo. O le isi itu e matauina, tulou le gutu ma le gagana, o mea o faleui po o faleletaua. E le gata i totonu o le falemai, ae so o se mea lava, totonu o le Ofisa o le Malo, e oo lava foi i maota ma laoa i totonu o tatou aiga, e matauina lava le tele o le faaletonu lea. A o le tuualalo a lenei itumalo, ae a pe a fai se polokalame a le Ofisa o le Soifua Maloloina ma Komiti a Tina i totonu o nuu ma alaalafaga ae uunai le faafitauli lea ina ia mafai ona foia. Aua o lea tatou te molimauina uma lava, po o le a le manaia o se fale ua uma ona fai, e le mafai ona tausia lelei e o tatou tagata e oo lava i Ofisa o le Malo. O lea foi sa faatino e le faigamalo a le HRPP i le isi vaitau, fai asiasiga i faleletaua. Ia a ua uma atu foi lena polokalame manaia, ae i ai lou talitonuga, a amata mai totonu o aiga faasolo ane i aoga tulaga lua, ia ma agai mai lava i kolisi, e tatou te le toe popole i le tulaga o faleui i le lumanai. O se tuualalo lena a lenei itumalo, ia tautuana le soifua maloloina. Ona ou oo mai lea i le Minisita o le MNRE, ia ua maea foi ona... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, faamalulu atu i le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faafetai mo le Tupe avanoa. Maua. Ia, e leai se agaga e faalavelave i le saunoaga matagofie a le sui usufono. Pau o lea ina ne i te i ua faaluafesasi le tulaga lea faapea ai o se seleni a le Malo, ia po o se seleni foi mai le Matagaluega lea sa faatino ai le matou falemai. Leai, o le seleni lava o le poloketi lea sa faatinoina ai le galuega. Ia mo le silafia i te i ua faafofoga mai foi le matou itumalo, ou te le o lagaia le mea lea, e le o se seleni lava sa fuafua mo le aemaise o le poloketi lea sa faatino ai le falemai a lenei itumalo. Ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai o lea ua maua atu le faasaoga o le... Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono e faaauau le saunoaga. Ia, e momoli atu le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita. Leai ou te le i faitio i lana falemai o lea sa ou faafetai i le Malo, ae faafetai foi o lea ua malamalama. E ese le mataala o lau Fono Faavae, malo le atinae. Ona ou oo mai lea i le Matagaluega o le MNRE. Sa tuuina atu foi le talosaga a lenei itumalo e toe silasila le Malo i le Tulafono o le tanuina o gataifale. O le mau a lenei itumalo sa tuuina atu, o le tele o fanua ia ua i ai nei ua aia i le sami, a tilotilo i le 100 tausaga talu ai, pe a moni faafanua 100 tausaga talu ai, sa mamao lava i tai le mea sa i ai le sami. O le taimi nei o lea ua ai ai mai lava i le sami o lea ua oo mai i uta. A o lea la ua talosaga atu ia tagata e fia tanu latou gataifale, ae fai mai e totogi le tupe ma fai le lisi i le Malo. E uma ona tanu e le own ina e le tagata le tanu, ae own e le Malo ae lisi ai le tagata. O le tatalo a lenei itumalo, toe silasila le Malo i lana Tulafono o le tanuina o gataifale, pe mafai ona faapafala le vaega lea o le Tulafono, ave le faatanaga i tagata e mafai ona toe reclaim o latou fanua sa i ai muamua, ae tuuavanoa mai ai i le Tulafono o lo o i ai nei. Ia faatasi ai ma taligalu na e pei ona ou avatu le talosaga i le Minisita o Galuega. Ona ou oo mai lea i le Matagaluega o le MCIT po o Fesootaiga ma Tekonolosi. O le vaai a lenei itumalo i lenei foi talutalu fou, ua sau lava i luma le malosi o le technology. Ae tatau ona tatou faaaogaina le avanoa ia up to date a tatou masini faapea foi tomai ma agavaa o le tatou aufaigaluega. e oo foi i le tatou Palemene. A outou silasila mai i le tele o nei pepa i luga o nei laulau, ia, ou te le iloa po o ai se isi e alu ma amo nei mau tusi i le fale. Ae a mafai foi ona tuufaatasi i totonu o nai laptops po o iPads, ia faafaigofie le faiga o tatou galuega. E faapena foi i Ofisa. Na ou alu ese mai le EPC ua le o toe faaaogaina e le Komiti Faatonu ia mea o pepa ia e fai ai a latou fono. Ua tofu le board member ma lana iPad, ia e load uma ai i luga pepa o le fono e faafaigofie le faatinoina o galuega. Aua o le aoga lena o le technology, e tatau ona fesoasoani le tekonolosi i le faatinoina o tatou galuega ma auaunaga. A o le isi foi faafitauli lea e matauina, o le tele ia o systems lelei e faatino e le Malo, ae faaleiloa e le aufaigaluega faaaoga. O lona uiga na o tupe maumau, ae le o lelei ona faaaogaina ona e tatau ona o lua technologies e introduce mai, ia ma le aoaoina pea o tatou tagata. E le faapea foi e faatasi le aoaoga ona lava ai lea. Leai, o se faiga e tatau ona faaauau pea i taimi uma ma aso uma, aua o le olaga lena o lea tatou te ola ai. E oo mai lava i le taimi nei, o lea tatou te learn lava mea fou i aso uma. O le tuualalo ma le faamalosiau i le tatou Matagaluega, ia silasila totoa. O lea foi sa talanoaina le connectivity o aoga, ia se i silasila lelei le Malo i le faafitauli lea. Tele tausaga o i i le MSIT le connectivity o aoga tulagalua. Ia, e le i mafai ona fai, a o lea ua transfer sao i o i le Ofisa o Aoga. Ia ou te le o iloa foi po o i ai se tomai ma se agavaa i le Ofisa o Aoga ia latou te faatinoina ai lea poloketi taua. Aua o lea sa i ai le provision i le paketi o le tausaga na tea nei, ia ae uma lava le tausaga e le i mafai ona faatino. O lea foi la ua toe avatu i ai le provision o lenei tausaga, ia a o le faaeteetega lena, ae tatau ona tatou galulue faatasi i ni auala e mafai ai ona foia faafitauli. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa. Ia, faamalulu atu i le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Sui Palemia. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia e saunoa. E leai se agaga e faalavelave i le saunoaga a le sui usufono mamalu, le Afioga i le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Na o nai mea laiti lava ia e tolu sa tau faamaumau i lalo i le saunoaga i le tulaga o tanu o le sami. Na i ai lana saunoaga e faapafala le Tulafono. Mo le silafia e le sui usufono e le mafai ona faapafala se Tulafono seiloga e sui le Tulafono ia ona fai lea. E le faatinoa e lenei Itu lena vaega, aemaise foi mo systems. Talanoa foi mo systems ua alu i luga le technology ma le tulaga lena. Ia le tulaga tau ICT, o le isi lea vaega sa tilotilo i ai le faigamalo, ona ua outsource uma tatou nei, ia a vave la ona sui le technology, ia e faapena foi la ona manaomia foi e tatou kamupani fai telefoni ona sui le system. O lona uiga la a oo i le faigamalo e tatau la ona tele le tupe e fesoasoani ai i le tulaga lea. Ia ma le mea mulimuli laitiiti lava la lea lau Afioga i le saunoa le sui usufono sa i le school connectivity, leai la sa mafai ona fai, ae na faasee i le Matagaluega o Aoga ona ua tele tausaga e leai se tupe faaagaaga e faaola ai le internet a aoga. Ia la la ua faasee i ai i le Paeaiga a le Afioga i le Faigamalo a le Afioga i le Sao Faapito le tupe e totogi ai internet a aoga. Ia o lo o taoto atu i le Afioga i le Minisita o Aoga, ia, ae le faapea e le i ola, o la e sa ola. A o le agaga, e faataua internet. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Ia, malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Sui Palemia. Masalo ona o le faaaogaina o le upu lea faapafala se Tulafono. Ia ae pei o le agaga lava latou ia, e pei e sili ai le agaga foi lea e aumai se Tulafono e toe teuteu ai le vaega lea i lalo o le Matagaluega lea o le Siosiomaga ma le Punaoa Faalenatura. Ae tulai mai le sui usufono e faaauau le saunoaga, o lea ua e faafofoga mai i le tali a le Afioga i le Minisita. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea foi ua e fesoasoani mai i le vaega lea. Atonu pe sese le upu na faaaoga atu, ia a o le agaga lena, e tatau ona toe silasila le Malo i le Tulafono o lo o i ai, e fai se suiga o le Tulafono. Ae faafetai. Sa i ai lava le manatu e i ai le taimi e tali mai ai Afioga i Minisita, a o lea ua amata ona tutulai mai, ia o lea o le a uma lou taimi, ae pei o le tulaga lena sa taumafai atu ai, e oo foi i le taimi e tali mai ai matou fesili. O le tulaga i le isi tulaga taua o lo o matauina, o lea sa molimau mai le Pule Faatonu ma le MCIT foi i le tulaga lea o le co-location o towers foi ia e faapipii ai tatou masini foi ia mo le fesootaiga. Ia, ua manaia lea foi step taua ua faatino. Ae pau lava le mea e tatau ona silasila foi i ai le Malo, aua e le o iloga lava ona solve le faafitauli lea i le le lelei o le coverage foi lele, lea foi ua tatou o e fai le co-location lea o towers po o pou ina ia mafai ona share e service providers pei ona i ai le Vodafone ma le Digicel, ia faapea foi ma le broadband a le Malo. Ia ae le o Toe 5 minute i le sui usufono o lo o saunoa. E le o mafai lava ona foia le faafitauli, ae tatau ona silasila le Malo, aua a oo atu i vaega o lea e i ai le blind spots foi lele e le fulu ai le fesootaiga, ia e leai se kamupani telefoni e mafai ona alu e fai pe a iloa e leai ni tagata i ina ma le maua ai se tupe. Ia a o nai vaega ia e tatau ona vaavaai i ai le Malo i se auala e mafai ona foia. Ona ou oo mai lea i le Matagaluega o Taaloga, ia o lena ua i ina le talosaga a lenei itumalo mo sana malae taalo. Ia e silasila i ai lau Afioga i le Minisita mo se fesoasoani, e mafai foi ona atinae taleni a alo foi ma fanau a lenei itumalo. O le tulaga matauina i le tele o Matagaluega a le Malo, tele ia o avanoa e le faatumua. Ma e tasi lea vaega e tatau ona silasila i ai le moomia le i ai o tagata faigaluega e faatinoina galuega a le Malo. A silasila foi i le tapenaga o le budget lea e i ai, tausaga uma lava e forecast le deficit, ae uma ifoga faatino le Tala o le Tupe i le 3 tausaga lea ua mavae atu, 3 i le 4 tausaga, e aumai lava surplus. O le a le mafuaaga? E tolu lava mafuaaga. A faapea ua mafua ona o le increase o le revenue a le Malo, ia po ua faaitiitia po ua increase foi ia grants ia e aumai e faatino ai a tatou galuega. Ma le mafuaaga lona tolu, o le le faatinoa o galuega na avatu e fai. So a surplus la se Tala o le Tupe, e le o se ata lelei lena mo le Malo, ae tatau ona silasila totoa i ai, aemaise lava avanoa faigaluega ia e i ai pei ona ou taua, ia e tatau lava ona taumafai le tatou Komisi o le Aufaigaluega a le Malo Toe ina ia 2 minute o le sui usufono o lo o saunoa. faatumu uma Faamaea a mai le tatou saunoaga. avanoa o lo o i ai. O le sa i ai lava lota naunautaiga i lenei paketi, ai a amata i i le anavatau a le faigamalo lea sa folafola. Ia peitai, o lea ua aumai le paketi e faaauau mai galuega foi sa tuua mai le la Paeaiga e tatou te faagasolo ai. Ae pei lava o le vaai lena a le matou itumalo, ia sa tatau lava ona, o lea lava e lava le taimi, sa tatau ona aumai loa le paketi lea, faatino loa mea sa folafola e le tatou faigamalo. Ia ae tuu atu pea i autafa Aua o lea foi ua fesiligia e nisi le $1.8 miliona, ia a o se fautuaga lena e vaavaai pea i ai. O le Matagaluega o Faatoaga, e avatu foi le talosaga a lenei itumalo. Malie le sui usufono ia faamaea mai le saunoaga ua uma lou Ia, taimi. lea o le a faauma atu lau Afioga. O le Matagaluega o Faatoaga, ia alofagia, o lea e i ai tatou masini ma loli na e i ai. Ia tasi lenei itumalo e moomia. E faalogo e le lava masini ma loli, ia ae Lau Afioga i le Fofoga o le Fono. Ia, o lo o i ai le faauilavea, faamalulu atu i le sui usufono se i... Ia, Ou te tulai atu ma le ava tele i lau Afioga ona o lea e matau o le tatou taimi e le o toe umi. E faatu atu ai se lafo se i faaopoopo nai minute mo le Afioga i le sui usufono o lo o saunoa nei e faauma lelei ai lenei afiafi. Ma le faaaloalo lava. Ia, ona e talu ai ona o le sui usufono na saunoa e le o se lauga faataupou, o le sui usufono foi o le sui usufono matua o le Palemene. O le ala lea o lea e taotao atu lava le Fofoga Fetalai e tusa o tatou Tulafono Tumau o lo o saunoa agai i le Tala o le Tupe. O le mafuaaga lea o lou taotao atu ai, ia le maea o le... Ae faauma mai le saunoaga a le sui usufono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia nai mea laiti lava ia semeamanu lea e maua foi le taimi o le Afioga i le... I le saunoa le Afioga i le... E ala ona taumafai e tali atu, ne i aveseseina le faafofoga a le paia o le atunuu aemaise le tatou fono mamalu. E i ai le faaupuga lea e fai mai nei, e le o se mea lelei pe a surplus le Tala o le Tupe. Ia tailo i le faauigaina i le la itu o le malu, o lenei itu, o se mea lelei. E faapena le... aemaise foi le tulaga o le tatou budget lea e i ai nei. Ia, e toe 8 masina, pe toe fia masina, ua 4 masina ia ua uma. Ia a tuu atu atoa nei le budget, ia e le gafatia le tatou tamai taimi lea e totoe. O le agaga lena ina ne i taitaiseseina le paia o le Maota, a o le agaga vaivai lena o le faigamalo. Ia, e fua foi i le taimi e faaaoga ai le budget o lo o fuafua, ae o lo o taumafai lava i le mea e gata ai le mafai. Faafetai. Malo saunoa i lau Afioga i le Sui Palemia. Ia o lea ua faafofoga mai le sui usufono, ia o lou taimi ia e aafia ai lava ma faauilavea i le tulaga lena. A o lea ua e faafofoga mai i le Sui Palemia i le taimi lenei, ia o lea ua avatu, e le mafai foi ona alu loa le Malo e tatau ona tali se vaega o anoa i ai le saunoaga a le sui usufono. E le tau faatalia foi i le taimi e tali ai le Malo. Pei o lea ua e faafofoga mai i le tulai atu o le Sui Palemia, ia e tatau ona tali atu i se vaega o le saunoaga e tatau ona tali i le taimi nei, ne i tuua ia ona avea lea ma lape. Ia, tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Aua afai e totoe tupe, e i ai le fesili, o le a le mea na ala ai ona totoe? O le isi lena mafuaaga ua le faia galuega. Atonu o la e i ai ni mafuaaga tatau. Ae o le ala lena o lea e fautua atu ai i le Minisita, se i oo atu i le tou taimi, aua matou te fia tali atu foi i mea na pe afai e saunoa mai ai le sui usufono. Ia, faauma mai le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu o lo o saunoa. Faafetai i lau Ua maea Afioga i lou le taimi. Fofoga Fetalai, o lea o le a faauma atu. Na ala ona ou taua le vaega lea, ona o lea e aumai i le Lipoti a le Malo ia mafuaaga ia e tolu e surplus ai le budget. Ae faafetai afai e ese foi se finagalo o le... Ia tatou tuu ia faapena. Ia faauma atu lea o sa matou tala, o le talosaga i penisione a nai tagata matutua o si ou itumalo, o le latou talosaga, a o i fafo, faamolemole le Malo e faaauau pea ona maua penisione. O le tele o tagata e o i fafo, e le sitiseni i Niu Sila po o Ausetalia, ae ala ona o, e o e asiasi i aiga ma fai latou siasi i fomai. Ia ae omai, leai se tupe i totonu o le account sa faamoemoe e ola ai le aiga. Ia faauma atu ai lea ma sa matou tala, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lo matou avanoa. E talosia foi le siiga gasegase a le Afioga i le Palemia, ua tatou le mafuta i lenei Tala Faatatau o le Tupe, a o le matou tatalo ia taulu taulu le finagalo o le Atua ia toe faafoi lou malosi atoatoa, ia toe taliu mai i fanua, ia faaauau ia valaauina ua valaauina ai oe e le Atua. Ia faapea foi la oulua vaa seelua, afioga i Minisita, Sui Palemia, ia ma le Aiga Kapeneta faapea foi Minisita Lagolago, ia manuia tele le tulai mai. Ia faapena foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ia maua le malosi e tautua ai lo tatou Malo. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Faamalo, faamalo le saunoa faatamalii i le sui usufono mo Falelatai ma Samatau, ia o se tasi foi o sui o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. O le mea lea, e le faaitiitia le faafetai atu, malo le onosai i le valaauina. O lea ua tatou i ai i le taulaumea o taualumaga o lenei aso fono i le afua mai le taeao segisegi seia aulia mai le lilo atu o le fetu sopolagi. Ua faamalo le usufono i le paia o le Palemene, faafetai le onosai ma le faapalepale. Faapitoa se faafetai i sui usufono sa ta malae i lenei aso, malo tapena faafetai saunoa. E le faigofie le tauavameaina o lenei uluai aso o tatou felafolafoaiga. Peitai, ua outou faamuamua ma manatu ane i le tapuaiga a Samoa o lo o faatali mai. Ae a lenei vaitau ma le taumafaiga o le Tala o le Tupe? Faamalo faafetai. O le a ea se galuega ua lelei ona tatou faia i lenei aso, fai lea ma viiga o le Atua. Alofagia e le Atua le faiva taufai o a outou afioga i sui usufono mamalu. Faafetai Samoa i lau tapuaiga, ua iu le manuia lenei aso ma le alofaiva o le Palemene ona o lau tatalo. Faamalo faafetai. Faafetai atu i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo i la outou auaunaga faaauau mo le Malo ma le Palemene. Faamanuia le Atua i lo outou valaauina. Pe a tatou tatala i lenei afiafi, talosia i le alofa o le Atua le aso a taeao. A ia puipui le Atua i ala uma o le a uia i le afifio atu. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i lau Afioga i le sui usufono mo Faasaleleaga 1 se i e saunia se tatalo e faaiu ai le tatou fonotaga. Se i o tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese, lo matou Tama Paia o lo o afio i le lagi, le Atua mamalu, le Atua mamana, le Atua faimeatonu lava Oe, ua matou toe afe atu i lenei afiafi le Alii e, se i o matou momoli atu le faafetai ia te Oe ona o lau puipuiga, o lau tausiga sa e malutia ai le soifua o au auauna ma lo matou ola, faamaeaina ai feau ma galuega o tiute ma faiva o lenei aso. Faafetai tele le Alii e i manatu ma mafaufauga e te aumai mo i matou, aemaise o lou faaaogaina o lo matou faatauvaa, o i matou ua tusiaao i ai lo matou atunuu, ina ia matou talanoa i ala e atiae ai lou finagalo. Matou faafetai ia te Oe o lou faaaogaina o i matou e fai ma au meafaigaluega. Faafetai i le soifua galulue o ou tagata i le fitaituga i lenei aso i feau ma galuega. Le Alii e, fai ma viiga o Oe tumau pea lo matou le auga. Matou tatalo le Alii e, ua e silafia o i matou o se fanau sese ma agasala, e leai se atoatoa e leai se tonu ia te i matou. A ua matou tatalo le Alii e, ia sausauina o matou faaletonu i lou toto, e mama ma magalo ai o matou faaletonu. Matou valaau le Alii e, tulimuliauloaina le soifua o au auauna ma lo matou ola i le fou taape i lenei afiafi. Puipui ala uma o le a uia, maua malologa filemu, faapulou ma faaafu i matou i lou alofa, matou te aulia ai le aso fou i le viiga o Oe lo matou Atua. O lea la matou tatalo Tama ia e alofa ma talia mai, ona o lou lava Suafa Iesu ua matou ole ma tatalo atu ai. Amene. Faafetai atu i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu e tusa ai o le talosaga. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso fono a taeao i le itula e 9:30 i le taeao.